Thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Zeej Yim los sis yog hais tias tus dab laug tuaj txog rau ntawm tus yawm yij lub vaj loog, mas nkawd ob tug yawm yij yawm dab no ob leeg puav leej yog huab tais tib yam nkaus. Tus dab laug ua tus huab tais kav tswj lub nroog ceeb tsheej uas yog Zeej Yim, ho tus yawm yij ces txawm yog Kav Tsawb ntag, yog tus txiv huab tais tshiab uas thaum ub yog Zeej Yim ib tug thawj tub rog tshwj xeeb heev thiab muaj peev xwm heev, mus ntaus tsov rog txog lub nroog twg lawm ces tus tswv nroog uas nyob rau lub nroog ntawd yeej tso tes plaub thiab. Ntshai txog Kav Tsawb ces ris tshee laim dais xwb ntag. Ces Kav Tsawb kuj yog ib tug thawj tub rog uas nrog Zeej Yim tsim teb kho chaw, tiam sis tom qab uas Kav Tsawb raug teeb meem raug iab liam, ces Kav Tsawb kuj rais ua ib tug neeg txhaum, tsis tau los ua laj ua kam ua hauj lwm rau tsoom fwv tau 8 lub xyoo nkaus. Thaum uas tau hloov txiv huab tais Vaj Hmoob tshiab tom qab uas txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tau nruam sim, es tau teeb tsa nws tus tub hlob uas yog Vwj Loov Thaij los ua tus txiv huab tais Vaj Hmoob tshiab lawm, txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li tau teeb tsa rau Kav Tsawb rov qab los ua ib tug txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog Roob Zeb Quav Poj uas yog Vwj Loov Thaij lub nroog qub uas nws tau kav tswj dhau los thiab. Tiam sis lub sij hawm tsis tau ntev dhau mus li ib tog xyoo xwb, thaum lub sij hawm uas Kav Tsawb thiab nws tus me poj niam tab tom rov qab tuaj mus saib niam tais, los sis yog tuaj mus saib niam huab tais Mus Nyab Lwm tuaj mus teev hawm, ces Suav liab thiaj li tos kev nyiag txeeb tau niam huab tais Kav Tsawb mus lawm. Kav Tsawb tau tuaj thov kev pab ntawm nws tus dab laug, tiam sis Zeej Yim tau hais rau Kav Tsawb hais tias, Zeej Yim cog lus hais tias nws yuav nrhiav kom tau txoj hau kev pab, tiam sis Zeej Yim tus kheej kiag mas yuav tsaus tes tsis tau rau qhov teeb meem no, vim hais tias tej teeb meem no nws cuam tshuam nrog tsab cai uas Zeej Yim tau cog, tsab lus cog uas nws tau cog nrog txiv huab tais Lij Fab Toos lawm. Yog hais tias Zeej Yim tsaus tes rau qhov teeb meem no, lub nroog, Zeej Yim lub nroog ceeb tsheej no yuav ntsib kev kub ntxhov. Ces Kav Tsawb lub siab mas twb xav kom sawv kev hnub no lawm xwb, tiam sis Zeej Yim tseem xa xov mus rau pem txiv huab tais Vaj Hmoob Vaj Loog lawm xwb, ces Kav Tsawb thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Kav Tsawb thiaj li nyiag kev los thiab nws thiaj li los npaj nws cov tub rog, los npaj nws li cuab yeej, los npaj nws tus kheej. Kav Tsawb thiaj li coj 5000 leej tub rog lawv qab tuaj mus lauj. Thaum Zeej Yim tuaj txog, nws paub hais tias tsam Kav Tsawb yuav tawm tuaj mus li no, es yuav tseg lub nroog nyob cuab lug cuab tha lug. Ces Zeej Yim thiaj li raws Kav Tsawb qab tuaj txog ntua rau hauv lub nroog Roob Zeb Quav Poj. Tiam sis thaum tuaj txog lub nroog ces tshuav tub rog tsawg tsawg lawm xwb, zov raws tej ntsa yeej thiab cheb tej nplooj qhua kuj khuav hauv lub vaj loog lawm xwb. Cov tub rog ces Kav Tsawb twb muab coj tawm tag. Thaum no Zeej Yim saib zoj tsis tau lauj, yog hais tias tsis mus raws Kav Tsawb los tiv thaiv lub nroog, thaum no lub nroog Roob Zeb Quav Poj uas txiv huab tais Vaj Hmoob muab rau Kav Tsawb ntawd yuav ploj pais yuav poob mus rau lwm tus. Mas tej ntawm no Zeej Yim twb yeej muab xav txhij xav txhua xav ntxaws lawm, qhov uas Zeej Yim ua tau lub siab ntxias. Mas Zeej Yim yeej paub lawm hais tias yog hais tias lawv xav ntes ntxhais huab tais Paj Nyiag xwb mas tsis tas tos kom tuaj txog yam kev yam ncua li. Kav Tsawb lub nroog yog lub nroog me me xwb, yog yuav tuaj tsoo ces yeej cia li tuaj tsoo thiab coj tub rog tuaj tua tub rog tsawg tsawg xwb, thiab Hoo Toos los yeej tsis lam ntshai ntshai Kav Tsawb npaum li cas thiab. Mas qhov uas zaum no nws tus muam Ntshiab Si raug ntes no mas tsis yog hais tias Hoo Toos txhob txwm xav tuaj ntes mus ua poj niam, tiam sis txhawm rau qee tsav qee yam dab tsi ntawd ces yog Maum Nyaj Lwj ntag. Vim lawv nrhiav tsis tau Maum Nyaj Lwj thiab ntes tsis tau Maum Nyaj Lwj ces thiaj li ntes tus neeg uas Maum Nyaj Lwj hlub thiab txhawj tshua kom Maum Nyaj Lwj mus pab xwb. Mas txog txij txiv huab tais Lij Feev Toos thiab niag Hoo Toos no nkawd muaj tswv yim li no lawm, mas yeej tsis yog ib qho yooj yim uas Kav Tsawb yuav mus tsoo tau hlo li. Cuag nkaus li Kav Tsawb yeej paub hais tias muaj ntxiab los Kav Tsawb yeej txhob txwm mus kom mag ntxiab li thiab. Ces Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias tsis tau lauj, yog hais tias Kav Tsawb ua li no, tsis yog hais tias Kav Tsawb yuav plam Ntshiab Si xwb, tiam sis nws yuav plam lub nroog mus tib si. Ces Zeej Yim thiaj li phov nees ntws caum Kav Tsawb lauj. Thaum no ua ciav Kav Tsawb thiab nws cov tub rog mus puv nkaus ib roob ib hav ntxeev lawm rau sab nraum ub. Tos nco ua ciav Kav Tsawb mas ua ntej loo thiab coj cov tub rog sawv daws ntag. Ces Kav Tsawb txawm hnov kiag tib lub suab nthe nqho nram qub qab tuaj hais tias, Txiv huab tais lauj, muaj lus ceeb toom, muaj lus ceeb toom. Cov tub rog uas nyob rau txoj plawv kev ces faib hlo rau ob sab. tus tub rog Ceeb Toom nyob rau nram qub qab tuaj txog ntua thiaj li nqis plhuav saum tus txiv nees thiab hawm zoj hais rau Kav Tsawb hais tias, Txiv huab tais, muaj neeg lawv qab tuaj. Raws li ntsia lawm mas ntawd yog txiv huab tais Zeej Yim ntag. Kav Tsawb paub hais tias Zeej Yim yuav tuaj cheem Kav Tsawb, ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Peb cia li mus tsis txhob quav ntsej, thiab koj cia li rov qab mus rau puag nram cov tub rog uas lawv qab thiab hais rau lawv hais tias kom cheem kom tau txiv huab tais Zeej Yim, tsis txhob pub nws tuaj txog ntawm no. Yog hais tias nws yuav tsoo tuaj los cia nws tsoo ntag. Tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Ces nws txawm phov nees nrws rov qab rau puag nram qub qab nram cov tub rog lawm. Thaum no Kav Tsawb thiaj li nthe nqho hais tias, Sawv daws cia li maj nroos. Ces thaum Zeej Yim tuaj txog ntua sab roob sab tid no, saib tub rog dub vog rau sab roob sab tid ntxeev lawv rau nraum ub lawm, Zeej Yim thiaj li phov nees ntws tim no mus txog ntua rau puag tim dawm roob. Ua ciav cov tub rog mas muab cov txiag ntoo uas lawv kwv tuaj coj los thaiv zom pes zaws rov tig toog puv nkaus rau ib leej kev, thiab txawm muab cov hmuv taw zom zaws tuaj mus rau Zeej Yim thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais Zeej Yim, koj tuaj txog ntawm no yuav muaj dab tsi? Peb tab tom taug kev mus ua tsov ua rog, yog li no koj muaj qab num dab tsi maj thov koj siv lwm txoj kev thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv tuaj ntawm no yog tuaj ntsib nej tus txiv huab tais Kav Tsawb ntag, yog li no cia li tso kev rau kuv. Ces tus thawj tub rog uas coj pab tub rog lawv qab ntawd thiaj li hais tias, Tsis tau txiv huab tais Zeej Yim, peb twb tawm ua tsov rog lawm, yog hais tias koj tsis mloog li peb tus txiv huab tais hais, peb yuav tsis zam koj thiab. Yog hais tias koj muaj lus dab tsi los hais rau kuv, kuv li mam mus hais rau kuv tus huab tais xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv mam li mus hais ntawm kuv ntiag tug xwb. Yog li no yog hais tias nej tsis xav raug mob ces cia li zam kev xwb. Tus thawj tub rog ntawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais, koj txhob xav li cas na, peb tus huab tais txib los lawm, yog koj yuav siv dag siv zog los yeej meem siv ntag. Thaum no Zeej Yim thiaj li thau hlo ntaj thiab phov nees ntws tod tuaj mus lauj. Tiam sis tus thawj tub rog ntawd yeej paub zoo hais tias Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd yog ob tug yawm yij yawm dab uas sib hlub sib tshua tshaj plaws. Tsis tas li ntawd los tseem yog ob tug qub swm phooj ywg uas sib swm tshaj plaws thiab, thiaj li tsis xav kom muaj kev kub ntxhov. Ces thaum Zeej Yim thau hlo nws rab ntaj thiab phov nees ntws tod tuaj mus, tus thawj tub rog ntawd thiaj li txhib kiag rau cov tub rog qhib plho txoj kev. Ces cov tub rog txawm faib hlo rau ob sab, Zeej Yim tus txiv nees thiaj li phov nees ntws hauv plawv tuaj mus thiab tsa hlo nws rab ntaj siab siab, nthe nqho rau sawv daws hais tias, Cia li qhib kev tam sim no. Ces Zeej Yim thiaj li phov nees ntws tuaj mus tav toj zas thaiv kiag rau pem Kav Tsawb hauv ntej. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais kiag rau Kav Tsawb hais tias, Yawm yij, kuv xav tias koj cia li rov qab, ua lub siab txias txias tso. Tsis yog hais tias koj tib leeg thiaj li txhawj xeeb txog ntshiab si xwb, kuv los yeej txhawj xeeb tsis txawj tag tib yam nkaus. Tiam sis txhua txhua yam no, nws yog Lij Feev Toom nkawd lub tswv yim. Yog hais tias koj chim siab thiab ua li ntawm no, ces yog koj tab tom ua raws nraim li nkawd lub tswv yim thiab nkawd rooj ntxiab uas nkawd npaj tseg xwb ntag. Koj puas paub hais tias ua ntej thaum uas Lij Feev Toom thiab Hoo Toom nkawd yuav tuaj ntes ntshiab si, nkawd npaj tswv yim tseg li cas? Nkawd yeej xav kom koj ua raws nraim li qhov uas koj tab tom ua ntawm no ntag. Yog li no kuv xav hais tias koj rov qab mus yuav yog qhov zoo tshaj. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Dab laug, koj tsis paub xwb, qhov nkawd ua ntawd, qhov uas txiv huab tais Lij Feev Toom ua li no los twb vim yog nws xav tau hauv tshuaj kua muag tsuas xwb ntag. Ntawd ces yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj, tiam sis li koj hais ntawd, txiv huab tais Maum Nyaj Lwj ntxwb tuag nws mus lawm. Ho nyob li ntawm koj los koj yuav tsau tes tsis tau rau qhov teeb meem no. Nws tsis yog ib qho teeb meem loj uas yuav txog rau txiv huab tais Vaj Hmoob nqis tuaj pab. Kuv poj niam kuv mus pab kuv xwb li tau kawg, koj cia li zam kev. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawm yij, koj xav kom zoo zoo tso. Tam sim no lawv ntes tau ntshiab si lawm, yog koj mus lawv yuav ntes kom tau koj thiab. Tshuav lub nroog kuv ib leeg xwb yuav saib xyuas tsis tau ob lub nroog. Thaum no lub nroog los yuav poob mus rau luag, ho koj thiab ntshiab si nej los yuav poob mus tag nrho thiab. Kav Tsawb thiaj li nyooj lawm hais tias, Yav tag dhau los, kuv tus ntawm no mus ntaus yeeb ncuab tej yeej rog, txeem tej tub rog Suav liab mas npaum nkaus li kwm ha nrhab xwb. Tub rog txhiab pua leej, yeeb ncuab txhiab pua tus, kuv tsis keev ntshai. Dab laug, kuv xav hais tias koj cia li rov qab mus. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Tiam sis koj tseem raug mob ne. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Cia ua li ntawm no, yog hais tias kuv ntaus yeej koj, ces koj tso kuv mus, yog kuv swb koj, kuv mam rov qab. Kav Tsawb tus thawj tub rog thiaj li cheem zoj hais tias, Huab tais, tiam sis koj tseem raug mob. Kuv xav hais tias yog txiv huab tais Zeej Yim hais li ntawd ces koj yuav raws li txiv huab tais Zeej Yim hais. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tsis tau, cia li muab kuv rab ntaj los. Thaum no tus thawj tub rog thiaj li cev hlo Kav Tsawb rab ntaj rau Kav Tsawb, ces Kav Tsawb thiaj li lauj zog nws rab ntaj, tiam sis mas Kav Tsawb lub cev tseem raug mob. Txawm yog Kav Tsawb siv khawv koob pab thiab qw tshuaj rau ntau npaum li twg lawm los cov qhov txhab yeej tseem nqaws tsis tau zoo. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tau kawg, yog koj tsis tseev thiab tsis mloog kuv hais los xav ntsuas zog kuj sim ntsuas soj. Ces Zeej Yim thiaj li thau hlo ntaj thiab ntag. Kav Tsawb thiaj li phov nees ntws tom no tuaj mus, Zeej Yim los thiaj li phov nees ntws tod tuaj thiab. Kav Tsawb tib laig nws rab ntaj tuaj mus, Zeej Yim tib laig nws rab tuaj, nrov theeb ua nws tawm txim liab pes vog, nrov sib seeb dhau plaws rau sab tod. Ob leeg lem fias rov qab los sib ntsia, khiav ib sab tuaj mus nrov nreeb ua nws plim kiag dhau plaws rau sab tod. Zeej Yim xav zoj hais tias Kav Tsawb twb raug mob sab npaum no los cas tseem muaj zog ua luaj thiab. Ho nyob li ntawd Kav Tsawb los siv tag nrho zog lawm thiab. Thaum no nkawd ob leeg los mus sib thav ntaj saum ob tug nraub qaum nees, tib teb tuaj mus, Kav Tsawb nkaug kiag nws rab tuaj mus, Zeej Yim rho nws rab thaiv kiag, Kav Tsawb teb laj nws lub nrig tuaj mus, Zeej Yim thaiv nkaus tau. Thaum no Kav Tsawb teg tuam ua nws Zeej Yim txiaj loo, ho Zeej Yim teb ntaus tuaj mus ua nws Kav Tsawb txiaj loo thiab. Ob leeg nrov vwg saum ob tug nraub qaum nees los mus nrov poog rau hauv av no, nrov nrov rau tom ntej. Kav Tsawb teb txham kiag tau tib khaw ntshav. Thaum no Zeej Yim saib zoj, Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawm yij, koj puas ua cas? Kav Tsawb thiaj li sawv tsees thiab ya ntxiag tod tuaj mus thiab ntag. Thaum no Zeej Yim thiaj li rho nws rab ntaj cug kiag Kav Tsawb rab ntaj nkaug tuaj mus teb nplees plaws rau saum Zeej Yim xub pwg. Zeej Yim tab tom yuav luag ntaus tuaj mus, tiam sis nco dheev tau hais tias ntawm Kav Tsawb hauv siab mas ob lub qhov txhab nyob ntawd thiab. Zeej Yim cheem zog nws lub nrig, Kav Tsawb teb tuam nrov phooj ua nws Zeej Yim txiaj loo, nrov poog nrov nrov ua nws loj av tag ncho paj lug. Zeej Yim tib plhaw tod kiv pes lees txiav nws rab ntaj tuaj mus, Kav Tsawb cug hlo thaiv nrov nrheeb thiab. Zeej Yim yuav siv zog kom niam qees tuaj mus, tiam sis nws paub hais tias Kav Tsawb raug mob sab lawm, yog yuav ua kom Kav Tsawb swb xwb mas yeej tau kawg. Tiam sis txawm swb lub cev los Kav Tsawb lub siab tsis swb ces kav liam lauj. Thaum no Kav Tsawb thiaj li tib lwg nws rab ntaj tuaj mus ti nkaus rau ntawm Zeej Yim rab ko ntaj. Kav Tsawb thiaj muab nws rab ntaj tib nyom ua nws Zeej Yim rab ntaj plam plhuav ntawm nws sab tes. Ces Kav Tsawb thiaj li teg tuam nrov phooj rau ntawm Zeej Yim hauv siab ua rau Zeej Yim txiaj loo. Kav Tsawb teb npuaj rau hauv av, thaum no mas nws zog tag nrho lawm. Tiam sis thaum Kav Tsawb teg ntsawj rau hauv av ces ua rau ntiab Kav Tsawb lub cev ya tas toj zam kiv pes lees txawb ntua. Kav Tsawb thiaj li muab rab ntaj fiav si nrov feeb los twb nkaus rau ntawm Zeej Yim caj pas, thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Dab laug, koj cia li rov qab mus. Tsis yog hais tias kuv yuav cia li khiav es tso kuv lub luag hauj lwm tseg, tiam sis koj yeej paub hais tias kuv yog ib tug neeg zoo li cas. Yav tag dhau los kuv niam thiab kuv txiv tau tuag tso kuv nyob ua ntsuag, tsis muaj leej twg hlub tsis muaj leej twg tshua, tsuas yuav muaj koj yog kuv tib tug phooj ywg xwb. Kuv yeej xav lawm hais tias hauv lub ntiaj teb no tsis muaj dab tsi uas yuav loj tshaj li lub hom phiaj thiab lub luag hauj lwm lo lus txib ntawm tus thawj coj. Tiam sis txij ntua li thaum kuv tau ntsib Ntshiab Si los mus txhua txhua yam cia li hloov pauv tag kuv txoj kev xav. Lub hom phiaj loj, kuv tej txuj ci uas kawm los tau ntau xyoo, kuv paub hais tias tsis yog yam uas niam huab tais Mus Nyob Lwj yuav nyiam. Txhawm rau qhov kom txav ze Ntshiab Si li ib kauj ruam ntxiv, kuv thiaj li txiav txim siab tso txhua txhua yam no tseg nyob tau yim lub xyoo kawm kev txawj kev ntse, kawm nrog luag ua nom ua tswv los tau yim lub xyoo nkaus no. Thaum kuv tau Ntshiab Si los nrog kuv nyob ua ke lawm, txawm yog kuv yuav rau siab rau lub hom phiaj npaum li twg los txhua txhua yam ntawd yog ua txhawm rau Ntshiab Si tib leeg xwb. Txawm yog kuv yuav tawm rooj mus cuag ib tug nom tug tswv qhov twg los kuv yeej xav hais tias mus txhawm rau qhov kom kuv poj niam me nyuam muaj lub ntsej muag. Kuv ua kom kuv tus kheej zoo los yog ua kom sawv daws qhuas hais tias kuv poj niam tau ib tug txiv zoo xwb. Thaum kuv paub hais tias kuv poj niam cev xeeb tub lawm, kuv zoo siab npaum nkaus li tau txais ib qho paj ntsig uas poob saum ntuj los. Txhua txhua hnub txhua txhua tag kis kuv sawv los tsuas yog pom kuv poj niam lub ntsej muag luag xwb ces twb zoo kuv lub siab lawm. Dab laug, koj cia li rov qab mus. Yog hais tias tsis pom kuv rov qab los ces koj tsis txhob tos kuv lawm. Lub nroog ces nyob qab tswj fwm thiab kev saib xyuas ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob li qub dua. Ho yog kuv rov qab los es ho muaj tus txeeb mus lawm, yog kuv xav tau los kuv mam txeeb rov qab, es koj tsis txhob thaiv kuv hauv kev ntxiv lawm. Thaum no lauj, Zeej Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Yawm yij, zaum no kuv paub lawm hais tias cheem li cas los koj yuav tsis nyob, tiam sis Tam sim no koj tus kheej raug mob sab heev, yog koj yuav cia li mus li no xwb, ntshe koj yuav tawm tsam tsis yeej luag. Kuv muab ib hauv tshuaj rau koj, koj mus na, koj yuav muab do dej haus los tau, koj yuav cia li noj hauv dej lawv xwb los yeej tau, koj yuav noj lub sij hawm twg los yeej tau. Tiam sis txawm li cas los koj yuav tsum noj ua ntej thaum koj yuav mus txog ciam teb no mog. Ces Zeej Yim thiaj li cev kiag tau ib lub quav ciab me me luaj nkaus li lub hlawv rau ntawm Kav Tsawb xib teg. Kav Tsawb saib zoj rau Zeej Yim lub ntsej muag mas zoo yam li nws lub siab tsis kheev hlo li. Zeej Yim lam muab rau Kav Tsawb xwb, ces Kav Tsawb txais nkaus tau. Kav Tsawb thiaj li nug hais tias no yog dab tsi? Zeej Yim thiaj li hais tias yog ib hauv tshuaj zoo xwb, noj rau koj thiaj yuav muaj zog mus tawm tsam. Kav Tsawb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias dab laug, kuv li teeb meem xwb, kuv tsis xav kom cuam tshuam txog koj, thiab tsis xav kom kuv yawm txiv Mus Nyob Lwm neb lub hom phiaj loj puas ntsoog, koj cia li txais hauv tshuaj rov qab. Zeej Yim thiaj li hais tias tsis yog li ntawm koj xav, ntawm ko tsuas yog ib hauv tshuaj dog dig xwb, kav tsij nqa mus noj koj thiaj zoo. Ces thaum no Kav Tsawb thiaj li nqa hauv tshuaj ntawd tuaj, mas nyob rau ntawm lub ntsiab tshuaj ntawd qhov tseeb tiag nws yog ib qho yeeb me me, ces ho muab tov xyaw zib ntab, thiab Zeej Yim nrog ib teev hauv tshuaj kub muag tsuas rau lawm. Vim nyob rau ntawm Zeej Yim tseem tshuav ib hauv tshuaj kub muag tsuas. Tiag tiag lawm mas cov tshuaj kub muag tsuas uas Zeej Yim tsim tau tag nrho yog muaj peb fwj nkaus. Nws tsim tau peb lub fwj tshuaj kub muag tsuas. Lub fwj tshuaj mas tsis loj luaj twg, lub fwj ces luaj nkaus li lub qe qaib xwb ntag. Tab sis ib fwj ces Zeej Yim muab tsoo nchuav rau Zeej Yim txiv tag lawm, thiaj li ua rau Zeej Yim txiv tsis txawj laus tsis txawj tuag. Ho ib fwj ces nyob rau ntawm Zeej Yim nrog cev, tsis muaj leej twg paub hlo li hais tias tseem tshuav ob fwj. Sawv daws xav hais tias cov tshuaj ntawd ces raug muab rau Maum Nyaj Lwm tag nrho lawm xwb, cov neeg uas paub txog. Kav Tsawb paub hais tias, Hoo Toos paub hais tias nws raug mob sab heev, yog hais tias Kav Tsawb tsis tau muaj peb plaub hnub no xwb es Kav Tsawb tej qhov txhab txawm sis zoo nqawm tag, du lwb lug lawm. Thaum no txiv huab tais Suav liab yuav tsum paub hais tias tseem tshuav ib hauv tshuaj kub muag tsuas thiab, ces ntshe yuav tsis tau lauj, vim rau qhov hais tias txoj kev zais txoj kev npog ntawd twb txhawm rau qhov kom txhob muaj leej twg paub kiag. Es Maum Nyaj Lwm txawm nws tus ntxhais raug ntes kiag lawm los nws thiaj li nyob tib pob, tsis mus pab tsis rauv tes kov tej teeb meem no. Vim Maum Nyaj Lwm paub hais tias txawm yog nws mus coj tau nws tus ntxhais los los, sawv daws yuav paub hais tias nws tseem muaj txoj sia nyob ces yuav nrov ncha. Txawm yog hais tias tag ib lub zej lub zog yuav tuag tas Maum Nyaj Lwm xwb los Maum Nyaj Lwm yuav tsis pub kom leej twg paub li. Ces yog Maum Nyaj Lwm thiab Zeej Yim nkawd twb ua npaum li no, Kav Tsawb los yeej tsis tsim nyog yuav noj ntsia tshuaj ntawd kom lawv paub thiab. Ces Kav Tsawb thiaj li muab ntsia tshuaj ntawd pov rau hauv ib tug dej, rau tus dej ntawd muab tshoob mus ploj rau puag nram qab deg lawm. Kav Tsawb lawv taug kev tuaj mus lauj. Thaum no tuaj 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 txog tog kev xwb mas Kav Tsawb twb nres so, txha rhu rhe taug kev ho hnoos qhuj qhe, cug zog tes los saib mas twb yog ntshav li ntshav lawm xwb. Thaum no Kav Tsawb tus thawj tub rog thiaj li tau hais rau Kav Tsawb hais tias kom lawv so tso, kom Kav Tsawb tus mob zoo zog tso mam li mus txuas ntxiv. Tiam sis Kav Tsawb hais tias tsis tau, yuav tsum mus xwb. Ces thaum no lauj, ua ciav nyob rau puag nram txiv huab tais Suav liab Lij Feeb Toom lub nroog, thaum no Hoo Toos coj tau Ntshiab Si los txog lawm. Ces Hoo Toos thiaj li tau coj Ntshiab Si coj los ceeb toom rau nws tus txiv huab tais tag. Txiv huab tais Suav liab Lij Feeb Toom thaum nws pom Ntshiab Si ua rau nws muaj siab thiab xav tsis txog hais tias poj niam Hmoob yuav zoo nkauj npaum li no tau. Ces txiv huab tais Suav liab thiaj li hais rau Hoo Toos hais tias kom Hoo Toos tsis txhob kov li, tsam ces Ntshiab Si ho tag nqi lawm. Thaum Ntshiab Si tag nqi yuav tsis muaj neeg tuaj pab Ntshiab Si lawm. Hoo Toos thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias txawm hais tias zoo li cas los Ntshiab Si yeej tseem yog Maum Nyaj Lwm tus ntxhais, txawm li cas los Maum Nyaj Lwm yuav tsum tuaj xwb. Tiam sis thaum no txiv huab tais Lij Feeb Toom nws ho muaj txoj kev khib lawm thiab, ces nws thiaj li ua txuj hais tias tsis tau, nws yog txiv huab tais mas nws hais li cas yuav li ntawd xwb, tsis pub kom Hoo Toos chwv ntxhais huab tais Ntshiab Si li ntag. Ces Hoo Toos thiaj li tau coj Ntshiab Si coj mus kaw cia. Thaum no Hoo Toos mas chim kawg nkaus, nws xav zoj hais tias nws twb ua hauj lwm tau zoo thiab tsis muaj txiaj ntsig ntau tsav ntau yam rau txiv huab tais Lij Feeb Toom, vim li cas tib tug nyuag poj niam no xwb txiv huab tais Lij Feeb Toom thiaj li yuav tsis kam rau Hoo Toos. Tiam sis Hoo Toos kuj tsis muaj tsab peev xwm yuav kov, yuav chwv ntxhais huab tais thiab. Thaum no ntxhais huab tais tau hais rau Hoos Toos hais tias yog Hoos Toos tseem ib nyuag chwv ntxhais huab tais thiab, ntxhais huab tais yuav qhia rau txiv huab tais hais tias Hoos Toos ua phem rau ntxhais huab tais lawm no. Ces thaum no lauj, Hoos Toos tsis muaj tsab peev xwm yuav txav ze li ntag, yeej tsis pub kom ua tsis haum ntxhais huab tais siab li ntag. Ua ciav thaum no ntxhais huab tais kuj tiv thaiv tau nws tus kheej dhau ntawm Hoos Toos lawm thiab. Tiam sis nyob rau hmo no kiag xwb, ces txiv huab tais Lij Feev Toom txawm nkag los rau hauv chav uas kaw ntxhais huab tais Ntshiab Si. Ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Ntshiab Si, kuv pom koj yog ib tug ntxhais Hmoob uas zoo nkauj tshaj plaws. Yog hais tias koj tau kuv, koj xav tau dab tsi los tau tag nrho, koj xav noj dab tsi los tau noj, koj xav hnav daim tshiab los tau hnav. Hauv lub vaj loog no, koj xav muaj tub mab tub qhe coob npaum li cas los yeej tau tag nrho. Ntshiab Si thiaj li hais tias, kuv tsis yog ib tug ntxhais hluas nkauj, kuv muaj txiv lawm. Koj cia li tso kuv mus, yog tsis li ntawd tsis ntev no kuv tus txiv tuaj txog nej lub nroog ntawm no yuav tsis seem dab tsi. Txiv huab tais thiaj li luag hais tias, nyuag kav tsawb nyuag tub ntsuag ntawd los? Hnov xov hais tias thaum kuv muab nws caum poob rau qab pas dej liab, nws tau tig rov qab ua phem rau txiv huab tais Vaj Hmoob thiab tsim muaj teeb meem nyob rau lub teb chaws Hmoob yam ntau kawg nkaus, es koj tseem mus ntshaw nws thiab. Kuv tus no thiaj li yog tsim nom tsim tswv. Tsis tas li ntawd, koj tus nus thiab kuv wb twb tau cog lus ua phooj ua ywg zoo lawm. Yog hais tias koj yuav kuv, peb ob lub teb chaws ob lub nroog no yuav tiaj tus, yuav tsis muaj kev tsov kev rog. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, koj tsis txhob txav ze kuv na, kuv muaj txiv lawm. Yog hais tias koj tseem chwv kuv thiab, txiv huab tais thiaj li luag nyuj nyav hais tias koj yuav ua li cas rau kuv. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias yog koj tseem ua li cas rau kuv thiab, kuv yuav muab txoj hlua ntawm no zawm kuv caj pas kom kuv tuag mus. Thaum no txiv huab tais Lij Feev Toom saib zoj zoo nkauj thiab ntxim hlub dhau lawm, ces nws thiaj li hais tias ua siab txias txias, cia rau kuv mam li tawm mus los tau kawg. Tiam sis kom koj nco qab ntsoov hais tias ib hnub twg koj yuav tsum yog kuv poj niam xwb. Nws hais li ntawd ces nws txawm luag nrov him thiab tawm mus lawm. Thaum no lauj, txiv huab tais ob laj peb lwm los txav tsis tau ti Ntshiab Si li lauj. Ces txiv huab tais thiaj li sab laj rau nws cov thawj txiv tsav xwm hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav tau Ntshiab Si los ua nws poj niam. Sawv daws thiaj li hais zom zaws hais tias txiv huab tais, nws yog ib tug poj niam Hmoob xwb es koj yuav yuav nws ua dab tsi? Yog koj yuav nws koj yuav cas cov tub rog sawv daws yuav cas ntseeg koj lawm? Sawv daws yuav cas huab hwm thiab teev tiam koj? Koj yuav cas coj tau tub rog mus ua tsov ua rog nrog Hmoob? Tus hais li cas los muaj lauj. Thaum no txiv huab tais sawv daws puav leej tsis pom zoo rau txiv huab tais yuav Paj Ntshiab Si. Ces thaum no txiv huab tais thiaj li npau taws vog, nws thiaj li teb npua rooj nrov toog thiab nws hais tias nej cov ntawm koj yog huab tais los kuv yog huab tais, kuv tsuas yog sab laj rau nej seb yuav ua li cas thiaj li tau nws los ua kuv poj niam xwb. Nej tsis muaj cai los qhuab ntuas los qhuab qhia kuv thiab los? Thaum no Hoo Toos nyiag hnov txiv huab tais tej lus no lawm lauj, ces Hoo Toos los kuj xav tau Ntshiab Si los ua nws poj niam kawg nkaus li thiab. Hoo Toos thiaj li xav zoj rau nruab siab hais tias nyuag huab tais no, qhov uas nws cuaj kaus los tsis kam Ntshiab Si rau kuv twb yog nws xav tau Ntshiab Si los ua poj niam ntag los sav. Nws tej qab num tej hauj lag hauj lwm loj hauv lub nroog no thiab hauv lub vaj loog no twb yog kuv nkaus xwb. Tej nyiaj txiag, tej tub qhe, tej poj lag tub se uas nws muab rau kuv twb piv tsis tau Ntshiab Si ib nyuag qho hlo li. Tau kawg, cia seb nws yuav ua li cas. Ces Hoo Toos hais li ntawd thiab nws txawm lem fiav rov qab mus lawm. Thaum no txiv huab tais txawm tig kiag mus saib puag nram qhov rooj ua ciav pom Hoo Toos nrab qaum ploj lawv loog puag nrad xwb. Txiv huab tais thiaj li hais tias nrad yog Hoo Toos los sav. Thaum no ib tug thawj txiv tsav xwm thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias txiv huab tais, koj puas nco qab thaum ntawd lawm? Ua ntej thaum uas Hoo Toos yuav nqis tes ua txoj hauj lwm no, Hoo Toos twb hais lawm hais tias yog ib hnub twg yog hais tias koj tau Maum Nyaj Lwj lawm, kom cia Ntshiab Si rau Hoo Toos ua poj sev no. Tiam sis tam sim no neb twb tsis tseem ntes tsis tau tau Maum Nyaj Lwj, twb tsis tau tau li koj lub hom phiaj, neb txawm sib sib txeeb lawm. Kuv ntshai tsam lam muaj teeb meem tsis zoo rau koj xwb lauj txiv huab tais, vim rau qhov hais tias Hoo Toos yog ib tug thawj tub rog loj nyob rau hauv koj lub nroog no thiab. Txiv huab tais thiaj li nthe nqho hais tias koj yuav kom kuv tso Ntshiab Si rau nyuag Hoo Toos tawm no los? Tub rog xwb kuv muaj coob lawm, plam nyuag Hoo Toos no tib leeg mus xwb kuv yeej tsis yuav tau ntshai leej twg hlo li. Ua ciav tam sim ntawd ib tug tub rog xa xov cia li khiav tso sa ntws los txhos caug ntua thiab hais tias hawm txog txiv huab tais, tam sim no muaj ib co tub rog Hmoob tuaj tsoo peb lub ntsa yeej Thaiv Ciam teb tawg tas thiab tsoo nkag los rau peb lub nroog lawm. Tshuav tsis ntev xwb ces yuav tsoo los txog rau hauv nroog loj no ntag. Thaum no ua rau txiv huab tais poob siab nthav, nws thiaj li sawv tsees thiab npuaj rooj ntxhias tias, Leej twg? Ua ciav twb tsoo los dhau peb lub nroog thiab ntsa yeej lawm, txog tav no koj mam li xa xov rau kuv xwb. Tus tub rog xa xov ntawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais, kuv nyob rau lub nroog thib peb. Peb tug tub rog xa xov nyob rau peb lub nroog xub thawj twb raug tua tuag tas, ua ntej yuav los xa xov txog rau ntawm peb, txog tos peb paub xwb ces cov nyuag Hmoob ntawd twb tsoo nkag los txog rau hauv nroog lawm. Tus tub rog xa xov twb raug tos kev tua tuag. Kuv yog ib tug tub rog tua hneev xwb, tiam sis mas vim yog lub luag hauj lwm thiab vim yog txoj kev maj, kuv thiaj li yuav tsum tau txais lub luag hauj lwm no. Yog li ntawd, leej twg yog tus coj ntawm pab pawg ntawd thiab lawv tuaj pes tsawg txhiab leej tiag? Ces tus tub rog xa xov thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tag nrho thaj tsam li ntawm 4000 tawm leej ntawd. Ua ntej ntawd tsis paub hais tias coob npaum cas, tiam sis mas tus coj ntawm pab pawg ntawd yog Kav Tsawb, Zeej Yim tus qub tub rog puag thaum ub uas tau tsoo ib zaug nkag los rau lub nroog no ntag. Thaum no txiv huab tais taub hau dias daws, mob taub hau tas zog, ces nws thiaj li hais tias, Nej cov ntawm ko na, cov tub rog zov ntsa yeej rooj vag ciam teb ntawd, kav yog 3000 leej, ho peb lub nroog uas thaiv tag nrho ntawd sib sau los mus twb yuav ntau 10000 leej, es nej tseem thaiv tsis tau lawv tsib nyuag txhiab leej ntawd thiab los? Cia li mus hu hoo toog tuaj ntsib kuv tam sim no. Ces tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Txaus, txiv huab tais. Nws txawm tawm plaws mus thiab phov nees ntws ncaj qha rau puag tim hoo toog tsev, mus txog ntua rau tid. Txhua niaj txhua zaus txiv huab tais cov tub rog tuaj txog mas hoo toog ob tug tub qhe zov rooj vag yeej qhib kiag qhov rooj xwb, tiam sis zaum no hoo toog txib tuag nthi hais tias, Yog leej twg, txawm yog txiv huab tais los xij tuaj txog kom tsis txhob qhib qhov rooj rau, muaj dab tsi los ceeb toom rau hoo toog ua ntej tso. Ces thaum no tus tub xa xov ntawd ncaj qha mus txog ntua, tab tom yuav luag nkag rau hauv, ob tug tub rog thaiv nkaus thiab hais tias, Koj yuav tuaj mus dab tsi? Tus tub xa xov thiaj li hais tias, Neb ob tug ntawm ko na, ua ciav tseem tsis qhib kev rau kuv thiab, txiv huab tais txib kom kuv tuaj hu hoo toog mus ntsib txiv huab tais no. Thaum no nkawd thiaj li hais tias, Nyob twj ywm ntawm ko, wb mus mam li mus hais rau yawg loj xwb. Ces nkawd txawm ncaj qha ib tug nkag plho los txog ntua rau hauv no, txawm los ceeb toom tag nrho rau hoo toog. Thaum uas thawj tub rog hoo toog hnov kiag li no, thiaj li ua rau nws poob siab nthav, nyuag Kav Tsawb no tshuav txoj sia lawm xwb. Txawm siv tuaj phov siav txog ntawd lawm thiab los, heev kawg nkaus li. Cia li rov qab mus hais rau txiv huab tais, ceeb toom rau txiv huab tais tus tub rog xa xov hais tias, Kuv mob lawm, mus tsis tau no. Ces hoo toog tus tub rog thiaj li tawm plaws mus, hoo toog thiaj li hle tsuag tsuag nws cov khaub ncaws loj thiab hnav kiag cev khaub ncaws pw, ho muab kev dej ntaub los vam npog kiag ntawm taub hau ua txuj ua tus mob nchuj nchoos lawm ntag. Thaum no lauj, tus tub rog zov rooj vag thiaj li tawm plaws tuaj thiab hais tias, Kuv tus thawj coj mob lawm, nws tsis thov ntsib leej twg no, kom koj cia li rov qab mus hais huab tais. Thaum no tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Tsis tau, kuv yuav tsum nkag mus. Ob tug tub rog zov rooj vag thau hlo ntaj tam sim. Ces thaum no lauj, nws thiaj li ua tsis tau li cas, rov qab reg ntxiag los txog ntua rau tim txiv huab tais Suav Liab Lij Feev Toom los ceeb toom rau tag nrho, hais rau txiv huab tais Suav Liab hais tias, Txiv huab tais lauj, wb mus txog tiag, tiam sis kuv mus txog tiag, tiam sis mas Hoo Toom tsis kam tawm tuaj ntsib kuv, Hoo Toom hais tias nws mob lawm no. Txiv huab tais txawm tsis hais los nws yeej paub lawm hais tias Hoo Toom chim lawm. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm nyob ntawm ib sab thiaj li hais tias, Txiv huab tais, kuv twb hais koj lawm. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Nyuag Hoo Toom no. Mas txiv huab tais yeej muab lub meej mom siab tshaj plaws rau Hoo Toom, vim rau qhov hais tias Hoo Toom yog thawj tus tub rog uas ua hauj lwm tau zoo thiab tsis tag li ntawd tseem muaj zoo lub laj lim tswv yim txawj ntse. Ces txiv huab tais thiaj li hlub thiab txhawb nqa Hoo Toom npaum nkaus li yog nws ib tug tub hlob thiab ntag. Vim rau qhov hais tias txiv huab tais lam muaj poj niam coob leej ntau tus tiam sis mas tsis muaj ib tug tub hlo li. Ces thaum no lauj, zoo yam li ob txiv tub yuav sib txeeb tug poj niam. Hoo Toom, txiv huab tais Lij Feev Toom thiaj li hais tias, Kav liam, Hoo Toom tsis tuaj los xij, kuv tseem tshuav ntau leej ntau tus thawj hauv rog. Cia li mus hu Mav Tsheem thiab Tias Caum los ntsib kuv tam sim no. Ces Mav Tsheem thiab Tias Caum nkawd mas yog ob tug tub rog, ob tug thawj hauv rog uas qib yau zog ntawm Hoo Toom xwb. Mav Tsheem thiab Tias Caum nkawd thiaj li ncaj qha los ntsib txiv huab tais, ces txiv huab tais thiaj li txhib kiag rau nkawd ib leeg 5000 leej tub rog, tag nrho yog 10000 leej tub rog, mus ceev thiab tua kom tau Kav Tsawb, ntes kom tau Kav Tsawb thiab tua kom tag Kav Tsawb cov tub rog ntag. Nkawd thiaj li phov nees ntws tawm hauv vaj loog thiab coj tag nrho 10000 leej tub rog tawm mus lauj. Hoo Toom lub ncauj tsis hais los nws yeej paub lawm hais tias Kav Tsawb mas heev heev. Txawm yog hais tias Mav Tsheem thiab Tias Caum nkawd ob leeg los yeej kov tsis yeej Kav Tsawb. Nws thiaj li pw tib pob tos kom rov qab txog lo lus txib ntawm txiv huab tais tuaj kom txog nws xwb. Thaum no Mav Txheem thiab Tiaus Txiaus nkawd ob leeg coj tub rog mus txog ntua, ces Mav Txheem thiaj li hais rau Tiaus Txiaus hais tias, Kuv yog tus tij, koj yog tus kwv xwb. Ces koj nyob ntawm no zov tso, kuv mam li coj tub rog mus puav thiab tua kom tau Kav Tsawb. Yog hais tias Kav Tsawb khiav dim los ntawm no koj mam li thaiv nws. Nkawd ob leeg tus twg los tus yuav txeeb mus tua Kav Tsawb. Ob leeg mas plhom moj kawg nkaus, xav hais tias Kav Tsawb nyuag zoo li ntawd xwb. Yog hais tias leej twg xub tua tau mas tus ntawd yuav tau txiaj ntsig los ntawm txiv huab tais, ces ob leeg thiaj li sib txeeb sib txeeb. Tiam sis thaum no Mav Txheem hais tias nws yog tus hlob, nws yog tus tij ces cia nws mus. Tiaus Txiaus mas chim siab kawg nkaus qhov nws tsis tau mus tua Kav Tsawb, nws nyob ntawm ncauj ke no zov. Ces Mav Txheem thiaj li coj kiag nws 5000 leej tub rog tav zoj rau puag nram qab roob, ncaj qha rau puag tom zawj rog lawm ntag. Tiaus Txiaus nyob tom no mloog ces suab ntaj suab sib ntaus sib tua, suab quaj suab qw mas qw ntshoo nrooj sab tod tuaj lauj. Xav zoj hais tias zaum no ntshe Mav Txheem yuav xub txiav tau Kav Tsawb lub taub hau lauj. Qhov no yog ib qho hauj lwm uas yooj yim thiab ua tau noj yooj yim kawg nkaus, ua ciav tseem poob rau Mav Txheem sab tes thiab lauj, khuv xim kawg. Thaum no ua ciav tos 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 ib hnub tsaus ntuj ntais, pom Mav Txheem tus thawj tub rog phov nees ntws los txog ntua, nws tus lwm tub rog phov nees ntws los txog ntua ntawm Tiaus Txiaus. Tib tug ntsej muag khaub ncaws ntuag tas los ntshav li, ces txawm los hais rau Tiaus Txiaus hais tias, Tij laug lauj, zaum no peb swb rog lawm, tiam sis mas Kav Tsawb muab tau ib qho khoom plig rau kuv nqa los rau koj no. Kuv tsis paub hais tias nyob rau hauv muaj dab tsi, kuv thiaj li nqa los rau koj. Thaum no Tiaus Txiaus thiaj li hais tias, Nej swb rog lawm los? Es yog li ntawd tij laug Mav Txheem ne? Tsis paub li, nws mus ploj rau hauv cov tub rog Hmoob coob coob lawm. Kuv los twb raug ntes tau tib yam nkaus, tiam sis thawj hauv rog Kav Tsawb tso kuv dim, kuv thiaj li rov qab los txog rau ntawm no xwb. Thaum no Tiaus Txiaus thiaj li muab kiag lub thawv uas nws Mav Txheem tus lwm tub rog nqa los ntawd qhib kiag saib ua ciav nyob rau hauv yog Mav Txheem lub taub hau xwb ntag. Ua rau Tiaus Txiaus poob siab nthav, Mav Txheem lub taub hau mas qhov ncauj rua u ho qhov muag mas hlaws hlo xwb yeej tsis qi muag li ntag lauj. Thaum no Tiaus Txiaus thiaj li muab kiag lub thawv ntoo ntawd rov qab kaw kiag nrov toog rau thiab hais tias, Tij laug Mav Txheem tuag lawm los sav? Thaum no lawv sawv daws cov tub rog nyob rau pem hauv ntej uas caij nees mas cov nees mas yeej ncig lawv lees rau ub rau no nyob tsis tus li lawm ntag lauj, npaum nkaus li uas pom tsov lawm xwb. Ho Tiaus Txiaus ces pib ntshai lawm ntag, Tiaus Txiaus thiaj li hais tias, Tsis yooj yim na, ua li no, hmo no ces peb teeb yeej rog cia rau ntawm no ua ntej, mus soj ntsuam saib seb nyuag Kav Tsawb lawv npaj yeej rog li cas, tag kis peb mam li sawv ntxov ua tsov ua rog. Ces hnub no sib ntaus sib tua ib hnub, Kav Tsawb lawv yeej sab kawg nkaus. Txawm yog nws tsis raug ntaj raug hneev, tsis raug ntaj raug hmuv los nws tej qhov txhab tej mob qub yeej tseem tsis tau dua. Thiab tsis tas li ntawd los tus koob tshuaj uas nkaug rau Kav Tsawb ntawd tsis yog ib tug koob tshuaj dog dig. Thaum uas tus poj niam Suav tshuab nws rab koob tshuaj tuaj nkaug ntawd, cov ntawd yog ib co tshuaj txhaum muaj taug kawg nkaus. Nws nyob rau koj nrog cev ntxuav tsis tau tawm, txawm yog hais tias Kav Tsawb twb txheev khawv koob ntuav tawm tag los yeej tseem tshuav cov kuab tshuaj ntws raws Kav Tsawb cov tej roj ntsha. Thaum twg yog hais tias Kav Tsawb chim siab mas ua rau mob ntawm nws tej xwb qwb, ho qhov muag liab ploog, ntsej muag ntshav sawv liab ploog xwb, ua rau Kav Tsawb tus mob tej qhov txhab haj yam huas loj tuaj. Ho yog hais tias nws zoo siab hlo lub siab tus yees nyob twj ywm no ces kuj tsis ua li cas thiab. Thaum no Kav Tsawb thiaj li tau hais rau nws tus thawj tub rog hais tias, tam sim no peb cov tub rog tshuav npaum cas xwb. Tus thawj tub rog thiaj li tau ceeb toom kiag rau Kav Tsawb hais tias, tag nrho peb cov tub rog coj tuaj yog 5000 leej, tam sim no tshuav 3900 leej, tuag mus lawm 1000 tawm leej. Tej zaub mov uas peb npaj tuaj kav noj li peb hnub tom ntej no ntxiv. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog li ntawd peb yuav tsum coj kom tau niam huab tais ua ntej peb cov zaub mov tag, xws li yog tag kis tom ntej no ntxiv lawm xwb ntag. Yog zaub mov kav peb hnub, peb yuav tsum yeej li hauv ib hnub ntawd xwb. Kav Tsawb tus thawj tub rog saib rau Kav Tsawb kev hais mas kev so cov ntshav ntawd kaus ncau xwb, nws thiaj li rau Kav Tsawb hais tias, txiv huab tais, tswj lub siab koj tus tus, yog hais tias koj yim npau taws thiab yim chim siab, yim ua rau koj tus mob huam tuaj. Kav Tsawb thiaj li hais tias, kuv to taub zoo. Ces Kav Tsawb tus thawj hauv rog thiaj li hais tias, txiv huab tais, tag kis koj nyob hauv lub yeej rog cia rau kuv mam li coj tub rog peb mus tua lawm xwb. Kav Tsawb thiaj li hais tias, thawj hauv rog, koj yeej muaj zoo txuj thiab tshaj lij kawg nkaus. Tiam sis kuv xav nqis tes kiag los ntawm kuv ob sab tes no, kuv xav tua nyuag hoos toom no los ntawm kuv ob rab ntaj no, los ntawm kuv rab ntaj no ntag. Thaum no lub kaj ntug tag kis, tav su kiag xwb ntag, txiv huab tais Suav Liab mloog puag tim zeeg tiaj yeej rog, hnov tej suab ntaj suab quaj suab qw nyob rau puag tid, ua ciav npaim kiag li 2 moos hnub qaij nroos ntawd, ib tug tub rog tso sa ntws los txhos caug ntua thiab los ntshav li hawm zoj hais tias, Txiv huab tais lauj, tam sim no Tiam Caum thiab Mav Tshwm nkawd ob leeg tuag tag, cov tub rog khiav ua sab ua sua rau ub rau no, ho cov raug tua los tuag tag li lawm thiab. Zaum no tsis tau lauj, kav tsawb tab tom coj tub rog tuaj tsoo lub nroog nyob sab nraum vaj loog loj nraud ntag. Thaum no txiv huab tais thiaj li sawv tsees thiab npau taws vog hais tias, Kuv muab 10,000 leej rau Mav Tshwm thiab Tiam Caum nkawd, ob nyuag no tseem ua tsis tau hauj lwm thiab los? Yav tag los kuv muab 5,000 leej rau Hoos Toom xwb, nws twb mus coj tau ntshiab si los. Es Mav Tshwm thiab Tiam Caum nkawd ob leeg diam, kuv muab 10,000 leej tub rog diam, tseem tuag tas lawm thiab los? Thaum no tus tub rog ntawd ces quaj zuav zuav thiab hais tias, Yog lawm txiv huab tais, Mav Tshwm thiab Tiam Caum nkawd ob leeg tsis yog thooj txhij tsoo, tiam sis mus txog ob leeg sib txeeb yuav mus tua Kav Tsawb, ces Mav Tshwm yog tus tij thiaj li tau mus tua Kav Tsawb, ua ciav raug Kav Tsawb txiav caj dab xa los ua khoom plig rau Tiam Caum. Thaum no ua rau Tiam Caum ntshai, tag kis kaj ntug xwb, Kav Tsawb twb coj tub rog tuaj tsoo Tiam Caum lub yeej rog, Tiam Caum raug tua thaum tav tshais dua ntawd kiag xwb, ces cov tub rog thiaj li poob plig thiab ceeb ntshai tag, thaum no peb cia li khaws swb lawm xwb. Thaum no lauj, tus thawj txiv tsav xwm nyob ntawm txiv huab tais ib sab thiaj li tsa zoj tes hawm thiab hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais lauj, tsis muaj lwm txoj hau kev lawm, koj yuav tsum tau muab ntshiab si rau Hoos Toom, thiab rov qab ua raws nraim li tej lus uas koj tau hais tseg rau Hoos Toom. Yog tsis li ntawd, yog hais tias Kav Tsawb tsoo los txog rau sab hauv vaj loog no, haj yam yuav nyuaj. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Tiam sis kuv muaj tub rog txog pua txhiab leej xwb, uas kuv tseem yuav tau nyoo swb rau nyuag Hoos Toom ntawd thiab los? Thaum no ces thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tub rog coob los tsis muaj ib tug zoo thawj coj, ces zoo ib yam li tso tshis mus tos nrog hma xwb. Ib tug nyuag poj niam xwb koj yuav ua kom plam koj lub nroog tsis tau, txiv huab tais. Thaum no ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Tau kawg, yog li ntawd cia li mus hais rau Hoos Toom hais tias kuv muab ntxhais huab tais ntshiab si rau Hoos Toom lawm, kom Hoos Toom cia li tuaj ua hauj lwm tam sim no. Ces thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Tsis tau, txiv huab tais, zaum no koj yuav tsum tau nqis mus kiag ntawm koj tus kheej ntag, vim rau qhov hais tias yav tag dhau los Hoos Toom neb zoo ib yam li ob tug txiv tub xwb, hais lus sib ntsia ntsoov. Yog hais tias zaum no koj tso tub rog mus hais xwb, Hoos Toom yuav xav hais tias koj tsis hais tiag. Thaum no ces ua rau txiv huab tais chim siab thiab npau taws kawg nkaus, tiam sis tsis muaj txoj hau kev lawm, ces txiv huab tais thiaj li tau ncaj nraim tuaj mus rau puag tim Hoos Toom tsev, thiaj li tuaj mus hais Hoos Toom hais tias kom Hoos Toom cia li sawv los ua tsov ua rog. Tam sim no Kav Tsawb tsoo tuaj ze heev lawm. Hais txog li ntawm ntshiab si, tom qab uas yog hais tias txiv huab tais tau Maum Nyaj Lwj lawm, thaum no ntshiab si yuav tsum yog Hoos Toom li poj sev xwb. Hoos Toom kuj ua txuj hais tias tsis yog tej ntawd, qhov tseeb tiag yeej yog Hoos Toom mob tiag. Tiam sis yog hais tias tam sim no muaj teeb meem li no lawm los Hoos Toom mam li sawv los mus pab los yeej tau kawg. Ces thaum no Hoos Toom thiaj li nquag plias thiab nqa hlo nws rab ntaj nrov nrheeb pem hauv plag los mus. Txiv huab tais Lij Feev Toom thiaj li tso siab plhuav thaum uas Hoos Toom rov qab sawv los ua hauj lwm. Ces ua ntej thaum uas Hoos Toom yuav coj tub rog tuaj mus, Hoos Toom thiaj li tau mus ntsib Ntshiab Si thiab hais rau Ntshiab Si hais tias, Tus me neeg zoo nkauj, koj nyob twj ywm na, tam sim no nyuag Kav Tsawb tuaj txog nraud lawm. Kuv mus txiav kom tau nws lub caj dab coj los ua nuj sua plig rau koj tso. Kuv ntseeg hais tias tom qab uas koj pom nws lub taub hau lawm, koj yeej yuav txaus siab rau kuv xwb. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv yuav tos saib koj lub taub hau rhais ntawm rooj vag, tom qab uas kuv tus txiv tuaj coj kuv tawm ntawm qhov chaw no mus. Ua rau Hoos Toom mas chim siab kawg nkaus. Hoos Toom tawm plaws los txog sab nraum no, txiv huab tais thiaj li hais tias, Koj xav tau tub rog npaum li cas zaum no? Hoos Toom thiaj li hais tias, Txiv huab tais, kav tsij khaws koj cov tub rog cia zov koj rooj vag. Nyuag Kav Tsawb ntawd cia rau kuv tus no tib leeg xwb. Tom qab lub sij hawm uas Kav Tsawb coj nws cov tub rog 5,000 leej tuaj ntaus dhau peb lub ntsa yeej, ua rau txiv huab tais Suav liab Lij Feev Toom poob siab nthav thiab ceeb loj kawg nkaus. Thaum ub Kav Tsawb tib leeg tsoo tuaj ti nkaus hauv vaj loog no, nws tib leeg xwb twb txaus ntshai npaum cas. Zaum no Kav Tsawb tseem coj 5000 leej tub rog tuaj thiab, txawm yog nws muaj txog txhiab txhiab leej tub rog xwb los nws twb tseem ntshai thiab ceeb txog Kav Tsawb lub hwj chim. Thaum no lauj, Kav Tsawb tom qab uas nws ntaus yeej peb lub yeej rog lawm, tshuav kiag tib lub yeej rog tib tug ntsa yeej loj tshaj plaws uas yuav tsoo nkag mus rau hauv lub nroog loj. Thaum nkag mus txog hauv nroog loj lawm, ces tsuas tshuav tib lub vaj loog uas nkag mus hauv tuam tsev ntawm txiv huab tais Lij Fwv Toom lawm xwb. Lub nroog no yog lub nroog uas muaj pej xeem nyob ntom nti, cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws khwv noj khwv haus, muaj kiab khw, txias laj txias xws thiab tej tsev twv txiaj, tej tsev nkauj nrwb niam ntiav pawg pes lug npaum nkaus li yog ib nroog loj heev. Tiam sis ua ntej uas yuav tsoo nkag mus, Kav Tsawb thiab nws cov tub rog yuav tsum tau so nyob rau sab nraum no thiab npaj seb yuav tsoo li cas mus ua ntej tso. Nyob rau lub sij hawm no ces nyob rau sab hauv vaj loog txiv huab tais Lij Fwv Toom tab tom npaj nws cov tub rog thiab tab tom npaj lub tswv yim hais tias yuav nrhiav leej twg los tawm tsam nrog Kav Tsawb los tiv thaiv, los thaiv kom Kav Tsawb tsoo txhob tau nkag los. Vim nws ob tug mej zeej ob tug thawj hauv rog loj uas yog Mav Tsheem thiab Tiaus Tsiaus nkawd ob tug no twb raug Kav Tsawb muab txiav caj dab tuag tas lawm. Tus uas muaj peev xwm tshaj plaws thiab tshwj xeeb tshaj plaws ua rau txiv huab tais Lij Fwv Toom no nws ntaus tsov ntaus rog ib zaug tas los ib zaug dua tsis swb leej twg ces yog Hoo Toom xwb. Tiam sis thaum no Hoo Toom thiab txiv huab tais Lij Fwv Toom nkawd sib chim lawm vim rau qhov hais tias nkawd ob leeg sib txeeb tib tug poj niam uas yog Ntshiab Si tus uas Hoo Toom nyuam qhuav coj tau los ntawd. Thaum no lauj, txiv huab tais Lij Fwv Toom yuav tsum tau nyoo rov qab mus lees rau Hoo Toom hais tias tom qab uas yog hais tias nws ntes tau Maum Nyaj Lwj raws li lub tswv yim uas npaj tseg lawm, mam li muab Ntshiab Si rau Hoo Toom thiab muab Ntshiab Si ua Hoo Toom poj niam kiag, ces Hoo Toom thiaj li kam rov qab sawv los ua tsov ua rog dua. Tiam sis thaum no nyob li ntawm Kav Tsawb txawm yog hais tias nws muaj tsab peev xwm ntaus yeej peb lub yeej rog lawm los thaum no kuj yog hais tias nws sab kawg nkaus li lawm, vim hais tias Kav Tsawb muaj ib tug mob los ntawm qhov uas nws raug koob tshuaj txhaum, thiaj li ua rau Kav Tsawb sawv tsis tau. Yog hais tias nws chim siab los npau taws thaum twg yuav ua rau Kav Tsawb ntsej muag liab ploog ntshav nce taub hau, ho ntuav ntshav dhev, cov taug yuav nkag zwj ntsaws mus rau hauv Kav Tsawb lub plawv ua rau nws lub plawv dhia tsis tus. Thaum no lauj, Kav Tsawb tus thawj tub rog thiaj li tau hais rau Kav Tsawb hais tias, Txiv huab tais, tam sim no peb cov tub rog tsuas tshuav 3000 tawm leej lawm xwb thiab qhov ntxiv los koj raug mob sab heev, koj yuav tsum tau so. Kwv Tshuaj hais tias yog koj tsis so yuav ua rau koj muaj kev phom sij txog txoj sia. Yog li no, kuv xav hais tias cia peb thim rov qab. Txawm yog hais tias niam huab tais tshuav ib lub rooj vag ntxiv lawm xwb los lub rooj vag no tsis yog lub rooj vag me. Yog li no kuv xav hais tias cia peb thim rov qab tso peb mus npaj tub rog thiab mus thov kev pab ntawm lwm tus huab tais tso mam rov qab tuaj dua. Zaum no peb maj zog lawm peb tuaj tsawg, thiab tsis tas li ntawd los koj tus mob tseem zoo tsis tau tus qab thiab. Yog li no, kuv xav hais tias peb rov qab mus npaj kom txhij tso. Mas thaum no nyob rau hauv lub yeej rog lub tsev uas Kav Tsawb lub tsev ntaub lub tsev kuj yem, Kav Tsawb mas pw saum lub txaj lawm xwb. Ces Kav Tsawb thiaj li hais rau nws thawj tub rog hais tias, Thawj tub rog Lwm Kuab, koj yuav hais dab tsi li ko? Tam sim no txoj kev muaj yeej nyob ntawm peb hauv ntej lawm xwb. Kuv yeej tsis nyoo swb yuav thim rov qab ib zaug los li. Kuv yuav ua kom Hoo Toom paub hais tias txoj kev uas Hoo Toom nas tuaj tsuj kuv daim av, Hoo Toom yuav tau txais dab tsi rov qab. Kav Tsawb hais li no tiam sis mas nws txham nrov rhev, ho hnoos ob suab ntshav ces txawm txua ntawm kaum ncauj xwb. Kav Tsawb thiaj li rov qab maj mam pw. Thawj hau rog Lwm Kuab thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Txiv huab tais, koj kav tsij so tso. Yog hais tias li cas los koj tsis tseev, ces koj kav tsij so koj tus kheej kom txaus. Txawm li cas los kuv yeej nyob nraim sab nraud tos mloog koj li lus txib xwb. Thaum no lub tom qab uas txiv huab tais Lij Fwv Toom tau rub tau Hoo Toom rov qab los ua hauj lwm rau nws lossis yog rov qab los ua tus thawj tub rog ntaus thawj hlo lawm ntag, ces Hoo Toom thiaj li tau hais rau Lij Fwv Toom hais tias tub rog dab tsi Hoo Toom tsis yuav hlo li. Hoo Toom paub hais tias Kav Tsawb nyiam li cas, Hoo Toom yuav mus Hoo Toom tib leeg xwb ntag. Yeej ces yeej, swb ces swb xwb. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Hoo Toom, kuv yeej ntseeg koj lub peev xwm kawg tiam sis kuv tsis tau pom dua ib tug thawj tub rog twg uas yuav mus ntaus rog es ib leeg mus xwb. Mas cia ua li no, yog hais tias li cas koj tsis yuav tub rog ces kuv yuav muab li 10 txhiab leej rau koj, coj nrog koj mus. Txawm koj tsis coj mus ntaus rog los coj mus tsav koj lub hwj chim. Hoo Tooj thiaj li luag luag thiab hais tias, tau kawg txiv huab tais, tsuas yog kuv coj kuv cov tub rog no mus nthe mus qw xwb ces nyuag kav tsawb ntawd yeej khiav, ntshai khiav tsis qig lawm. Thaum no Hoo Tooj thiaj li coj kiag 10 txhiab leej tub rog tawm tuaj txog ntua rau ntsa yeej sab nraum no hauv lub nroog loj, tawm plaws hauv nroog loj tuaj lawm ntag. Tiam sis mas kav tsawb teeb yeej rog nyob rau puag tim roob lawm. Ces thaum no Hoo Tooj thiaj li tawm tuaj nyob rau sab nraum ntsa yeej sab nraum no, tsis kam tsoo mus rau hauv kav tsawb lub yeej rog thiab. Vim rau qhov hais tias kav tsawb tuaj txeeb tau lub yeej rog uas yog lub nroog me nyob rau sab nraud lawm, ces thaiv thaiv zoo lawm thiab. Hoo Tooj thiaj li kom nws cov tub rog tuaj nyob sab nraum ntsa yeej sab nraum no qw lauj, qw rau kav tsawb hais tias kom kav tsawb cia li tawm los nrog Hoo Tooj sib ntsuas zog, kom kav tsawb thiab Hoo Tooj nkawd ob leeg sib ntsuas zog xwb, es thiaj li tsis ua rau muaj nqaij ntuag ntshav nrog lawv ntawm tej tub rog. Yog hais tias kav tsawb yeej, ces Hoo Tooj nyoo swb, qhib kev rau kav tsawb nkag mus rau hauv lub nroog xwb. Ho yog hais tias kav tsawb swb, ces cia kav tsawb cov tub rog mam li nqa kav tsawb lub taub hau rov qab coj mus teev hawm xwb. Thaum no lauj, lawv sawv daws qw ib tsaug ib tsaug, ces kav tsawb txawm hnov txog lub suab nthe suab qw nyob rau sab nraum vaj loog sab nraud tuaj. Kav tsawb thiaj li hu rau nws tus thawj hau rog hais tias, Lwm Kuab, los hauv no kuv hais koj seb. Thaum no thawj hau rog Lwm Kuab thiaj li nkag kiag los, kav tsawb thiaj li hais tias, yog ua ciav Suav liab twb tuaj qw ntshoo nrooj nyob rau sab nraud, txhib nruas sawv tsov rog lawm, ua ciav koj yog thawj hau rog tseem tsis coj tub rog sawv mus tua thiab? Lwm Kuab paub hais tias nws cov tub rog tsawg tshaj thiab tsis tag li ntawd los qhov ntawd yog Hoo Tooj lub tswv yim ua kom kav tsawb npau taws thiab chim xwb. Thaum no kav tsawb thiaj li nug hais tias, yog lawv tuaj qw dab tsi ntshoo nrooj zoo li ntawd? Thaum no Hoo Tooj thiaj li hais tias, tsis muaj dab tsi txiv huab tais, cov niag ntsej muag Suav liab ntawd lam tuaj qw tsis muaj qab ntxhiab dab tsi, lam tuaj qw hem, tiam sis kuv yeej tsis tau ntshai thiab peb cov tub rog los yeej tsis tau muaj leej twg yuav me siab hlo li, koj tsis txhob txhawj txiv huab tais. Tiam sis qhov tseeb tiag lawm mas Lwm Kuab yeej paub hais tias Hoo Tooj tuaj hu kiag kav tsawb lub npe kom kav tsawb cia li tawm mus nrog Hoo Tooj sib tawm tsam xwb. Thaum no kav tsawb thiaj li hais rau Lwm Kuab hais tias, koj xav hais tias ntshe kuv tsis hnov no los? Nyuag Hoo Tooj ntawd hu kuv lub npe los sav, nws xav nrog kuv sib ntsuas zog kawg, ces kuv mam li tawm mus qhia cai rau nws. Kav tsawb hais li ntawd tiam sis mas nws twb phoj sawv tsis tau ntawm lub txaj li lawm. Thaum no lauj, Lwm Kuab thiaj li hais tias, txiv huab tais tsis txhob poob siab, kav tsij pw so tso. Yog koj tawm mus ces cuag nkaus li koj txhob txwm mus mag Hoo Tooj rooj txiab xwb. Nws paub hais tias koj raug kuab tshuaj txhaum lawm, nws thiaj li txhob txwm ua kom koj npau taws. Yog li no koj kav tsij pw so kom txaus txiv huab tais. Thaum no kav tsawb mloog zoj yog li Lwm Kuab hais tiag, ces kav tsawb thiaj li hais tias, Lwm Kuab, ib txij li kuv tau los ua tus huab tais kav tswj lub nroog Roob Zeb Quas Poj, koj yog tib tug uas kuv pom tau hais tias yuav coj tau cov tub rog sawv daws, yuav coj tau, yuav tswj tau kuv lub hwj chim, thiab yuav tuav tswj tau kuv tus huab tais. Koj mloog kom zoo na, yog hais tias hnub twg tsis muaj kuv lawm, koj cia li sawv los tuav tswj tus huab tais mus txuas ntxiv thiab coj niam txiv laj mej pej xeem sawv daws ua noj ua haus, coj cov tub rog sawv daws tiv thaiv tsim kho lub teb chaws hlub niam txiv laj mej pej xeem mus. Lwm Kuab thiaj li txhos caug ntua thiab hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus tsis muaj tsab peev xwm yuav ua li ntawm ko, thiab tsis txhob xav hais tias koj yuav ua li cas hlo li, koj yuav tsum zoo rov qab los xwb, thiab tsis tas li ntawd koj tseem yuav coj peb mus rau txoj kev muaj yeej, kom koj nco qab ntsoov hais tias niam huab tais tseem tos koj txoj kev pab. Kuv tsuas yog lam hais cia xwb, nyob tsam ces lam muaj ib zaug twg kuv ho sawv tsis taus ib pag nqus tsis tuaj xwb. Thaum no Lwm Kuab thiaj li hais tias, txiv huab tais, koj thiaj yog tib tug txiv huab tais uas hlub thiab txhawj tshua txog peb cov tub rog sawv daws tshaj plaws xwb. Txawm yog lwm tus yuav ntsia tsis pom los kuv yeej pom txog koj lub txiaj ntsig. Koj yuav tsum txeeb kom tau txoj kev muaj yeej rov qab mus thiab mus hlub niam txiv laj mej pej xeem xwb. Thaum no lauj, nyob rau hmo no tsaus ntuj, ces Hoo Tooj cov tub rog tuaj qw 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 ib hmo nkaus. Thaum no Lwm Kuab thiaj li tso kiag ib tug tub muab xov xa xov kiag mus rau Hoo Tooj, hais rau Hoo Tooj hais tias, kaj ntug tag kis sawv ntxov qaib qua peb suab xwb, txiv huab tais Kav Tsawb yuav tawm mus ntsuas zog nrog Hoo Tooj ntag, kom Hoo Tooj yeej mus npaj kom txhij. Thaum no Hoo Tooj thiaj li luag ntxhi thiab hais tias, nyuag Kav Tsawb no, zaum no Nws kam sawv saum txaj los nrog kuv tawm tsam lawm ntag los? Kuv sim tos saib seb nws puas yuav coj tau nws tus mob tuaj ti tom tshav puam. Ces thaum no lauj, ua ciav Kav Tsawb hnov los, ua cas twb hnov lub nruas txhib tsov rog nrov ntug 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 tam sim lawm ntag. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Lwm Kuab, koj puas nyob rau sab nraum ko lawm? Tub Qhe cia li nkag los hauv no seb. Thaum no cov tub rog, muaj ob tug tub rog zov rooj vag thiaj li nkag kiag los thiab hais tias, Muaj dab tsi txiv huab tais? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Lwm Kuab ne? Ob tug tub rog ntawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais, taub hau rog Lwm Kuab nws hnav koj cev khaub ncaws thiab tawm mus lawm. Thaum no ua rau Kav Tsawb poob siab nthav, Kav Tsawb thiaj li sawv tsees, thiab Kav Tsawb thiaj li hais tias, Cia li pab fwj kuv mus saib seb. Kav Tsawb paub hais tias Lwm Kuab tawm mus nrog Hoos Tooj sib ntsuas zog lawm. Thaum no lauj, nyob rau sab nraum lub ntsa yeej sab nraud uas yog lub tiaj tshav puam, Hoos Tooj nws cov tub rog sawv ua phiaj yuav puv nkaus rau nram qab, ho nyob rau ntawm tus ntsa yeej Kav Tsawb cov tub rog ces sawv ua phiaj yuav puv nkaus rau puag saum tus ntsa yeej ntsia tuaj mus. Thaum no lub rooj vag qhib plho, Hoos Tooj ntsia kiag tuaj mus, pom Kav Tsawb hnav kiag nws cev khaub ncaws tooj daj, ho lub kaus mom tooj npog ntsej muag zoo zoo lawm, nrog rau Kav Tsawb rab ntaj uas yog rab ntaj hmuv ntev ntev. Mas Kav Tsawb rab ntaj no yog rab ntaj uas thaum nws tawm ua tsov ua rog mas thiaj li coj xwb thiab thiaj li nqa xwb, vim rau qhov yog rab ntaj uas tuab thiab hnyav heev. Tus ko ntaj ces ntev nkaus 7 dos, rab ntaj ces tuab nkaus 2 nti. Mas cov ntaj ko ntev no ib txhia hu hais tias ntaj hli xiab, ib txhia hu hais tias ntaj nplaig zaj, vim rau qhov sab qwb ncau ib ceg, ho rab ntaj nkhaus ceev zam li tus nplaig zaj. Tag nrho rab ntaj mas hnyav 30 kis lus ntag. Thaum no lauj, thaum Hoos Tooj pom dheev hais tias Kav Tsawb tawm plaws tuaj tib tug kho kwb kho ho zoo yam li tsis muaj mob qhov twg. Thaum no mas Hoos Tooj poob siab nthav lawm ntag. Hoos Tooj thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, koj puas nco qab 9 lub xyoo dhau los koj tau muab kuv lub vaj loog hlawv? Zaum no kuv yuav ua kom koj mob siab npaum nkaus qub thiab ntag, npaum nkaus li thaum ntawd kuv ntag. Tom qab kuv muab koj tus ko tua tag lawm, kuv yuav yuav ntshiab si ua kuv poj niam thiab puag nws pw txhua hmo. Thaum no Lwm Kuab uas hnav Kav Tsawb cev khaub ncaws thiaj li hais kiag rau Hoos Tooj hais tias, Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau. Tom qab uas kuv muab koj tus ntawm ko tua tuag lawm, kuv mam li nkag mus rau hauv vaj loog thiab mus txiav txiv huab tais Lij Feev Toom nws caj dab. Yog li ntawd koj muaj txuj dab tsi yeej meem ua tuaj ntag. Thaum no Hoos Tooj thiaj li tsa hlo nws sab tes rau tom ib sab, ces ib tug tub rog thiaj li kwv hlo Hoos Tooj rab ntaj los rau Hoos Tooj thiab ntag. Ces thaum no lauj, nkawd ob leeg thiaj li sib zam zis, Hoos Tooj tawm tsa kiag nws tus txiv nees tawm zog los rau pem hauv ntej no. Ho Hoos Tooj saib kiag rau Kav Tsawb los nws dai rawv nws rab ntaj ntawm ib sab thiab ntag, tiam sis qhov tseeb tiag lawm, Lwm Kuab tsis tau siv ib rab ntaj hnyav npaum li Kav Tsawb rab ntaj ntawd, thiaj li ua rau Lwm Kuab txhawj thiab ntshai hais tias nyob tsam nws lam siv Kav Tsawb rab ntaj no tau tsis kawg txuj, tsis kawg dag kawg zog li uas Kav Tsawb siv. Ces thaum no tab tom Kav Tsawb ob tug tub rog puv kiag Kav Tsawb rau saum nkawd ob sab xub pwg tuaj nto plaws rau saum tus ntsa yeej ntsia tuaj mus. Kav Tsawb mas tseem hnav tib ce khaub ncaws pw xwb. Ces vim yog hais tias Lwm Kuab nws ntshai tsam nws siv rab ntaj ntawd tsis kawg li rab ntaj lub peev xwm muaj, ces Lwm Kuab thiaj li npaj nws rab ntaj rau ntawm nws duav thiab. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li tso sa ntws tuaj mus. Hoos Tooj tsa hlo nws rab ntaj tuaj mus, Lwm Kuab los tsa hlo Lwm Kuab rab tuaj thiab ntag. Lwm Kuab teb txiav tag no tuaj mus, Hoos Tooj teb cug nkaus tau nrov theeb. Ob rab ntaj mas loj thiab hnyav yuav luag sib nrawg. Thaum sib lwg dhau plaws rau sab tod, Hoos Tooj tig hlo rov qab los teb txiav. Thaum no Lwm Kuab yom kiag rab ntaj tuaj mus tiam sis tsis ncav ces Lwm Kuab thiaj li muab tus ko coj los cug kiag nrov theeb ua nws tawm txim liab vog. Hoos Tooj thiaj li teb lwg tuaj mus. Thaum no Lwm Kuab nrhav hlo nws sab tes, Hoos Tooj rab ntaj lwg dhau plaws yuav luag txiav Lwm Kuab cov ntiv tes. Ces Lwm Kuab thiaj li teb tsuav saud tuaj mus, Hoos Tooj rov qab cug hlo nrov theeb thiab ntag. Tiam sis cov neeg muaj txuj npaum li Hoos Tooj thiab Lwm Kuab los sis yog cov thawj tub rog loj lawm, thaum hais tias rab ntaj txiav tuaj mus, ces koj yeej cug thiab yeej mloog tau hais tias koj tus yeeb ncuab sab tod lub zog muaj npaum li cas. Hoos Toos mloog tau hais tias qhov uas rab ntaj hnyav xwb lub zog tseem hnyav tshaj li qhov uas Lwm Kuab nias saud tuaj thiab. Lwm Kuab ces tsuas yog fwj tau rab ntaj xwb, ho lub zog ntsawj tuaj ces yog txoj kev hnyav ntawm rab ntaj xwb. Ces thaum no Hoos Toos thiaj li hais rau Lwm Kuab hais tias, Kav Tsawb, koj twb tsis muaj zog lawm. Yog hais tias koj zog tsis txaus los wb tsis tas siv ntaj los yeej tau. Tsam koj ho hais tias kuv tsis lees cai, kav xyeem siv lub sij hawm uas koj qaug zog no los ntaus nrog koj. Lwm Kuab thiaj li hais tias, Hais dab tsi li ntawm ko? Yog hais tias koj ntshai kuv ces cia li nyoo swb xwb. Thaum no Hoos Toos thiaj li rho nws tus ko ntaj teb tswm tom nws tuaj mus tib teb ntawm Lwm Kuab hauv siab nrov phooj ua nws Lwm Kuab txiaj loo nrov toog rau hauv av, rab ntaj nrov npleeb rau ntawm ib sab nrov poog rau hauv av xwb ntag, rab ntaj mas yeej tsis thaws li. Thaum no Hoos Toos thiaj li tsaj hlo txiv nees khiav ncig lees los mus teb laig nws rab ntaj hauv no xaus nws av cia qawj qees mus nkaus twm thais sab tod tuaj mus txawm lug. Lwm Kuab saib zoj tsis tau lauj, Kav Tsawb rab ntaj hnyav dhau lawm, ces Lwm Kuab thiaj li thau hlo nws rab ntaj ntawm duav los mus cug, tiam sis mas Hoos Toos rab ntaj ntxiv qhov hnyav thiab Hoos Toos lub zog ntsawj hauv tuaj tib teb ua nws Lwm Kuab pov rhees kiv pes lees nrov poog rau tom ntej dab dab. Zoo qhov hais tias nws muab nws rab ntaj los mus cug tau. Thaum no ces Hoos Toos thiaj li txiav nws rab ntaj tuaj mus nrov fij fwj, ho Lwm Kuab ces tsuas yog muab nws rab ntaj txiav coj los mus cug, tiam sis yeej cug tsis tau kom nyob zoj li, cug ces tsuas yog cug kom npleem rau ob sab es txhob txiav tuaj mus raug nws tej nqaij tej tawv xwb. Ces tsuas yog hais tias nrov npleeb npleeb rau ub rau no. Thaum no Lwm Kuab nyob hauv av, Hoos Toos caij nees txiav tuaj mus, ces Lwm Kuab thiaj li tsom lub hwv tsam zoo teb ntag ua nws Hoos Toos tus txiv nees ob sab ko taw tu tag nrho, ob sab tes pem taub hau ntej tu tag nrho ces ua rau tus txiv nees nrov poog. Hoos Toos thiaj li nrov poog nrov nrov rau hauv av. Lwm Kuab thiaj li ya ntxiag tom no mus tuaj teb tsa hlo nws rab ntaj, tiam sis mas Hoos Toos los kuj nrawm kawg nkaus, zuag zog nws tus ko ntaj tom no fiav los mus teb nplawm hauv av no tuaj tib teg ua nws Lwm Kuab rab ntaj cug tsis nyob lauj. Hoos Toos rab ntaj tib lawb ua nws Lwm Kuab lub koos mom tooj ntawd rhia rhees, Lwm Kuab rov kiag lub rov qab nrov poog khwb nplho rau hauv av ntswj ntswj. Thaum no Hoos Toos thiaj li hais tias, Koj nyuag ntawm ko twb tsis yog Kav Tsawb los sav, koj yog leej twg tseem muaj tsab peev xwm los tawm tsam nrog kuv tus no thiab los? Tsis muaj ib tug tub rog Hmoob twg yuav tawm tsam nrog kuv dhau peb zaj ntaj li. Xav tias koj heev kawg, wb sib ntaus tau xya zaj koj tseem nyob txog tav no. Zaum no kuv mam li xa koj mus cuag poj cuag yawm seb. Ces Hoos Toos thiaj li fiav sis nws rab ntaj rov tav tuaj mus. Thaum no Lwm Kuab thiaj li siv tag nrho nws lub zog coj los tuav nws rab ntaj los mus cug Hoos Toos rab ntaj teb ua nws Hoos Toos rab ntaj nias zog Lwm Kuab rab ntaj los mus teem kiag rau ntawm Lwm Kuab hauv siab. Ces Hoos Toos siv nws lub zog ntiab tom no tuaj mus ua rau Lwm Kuab thaub qab nrov pij poog tom no tuaj mus teb yug los tis tim tus ntsa yeej. Thaum no lub suab nruas ntsiag zog vim rau qhov hais tias txhawj xeeb, cov tub rog nyob rau saum ntsa yeej ces yeej txhawj xeeb txog lawv tus thawj hauv rog los sis hais tias Lwm Kuab kawg nkaus. Thaum no tus tub ntaus nruas txawm nres zog vim rau qhov tias poob siab nthav ncav zoj mus xauj Lwm Kuab. Lwm Kuab thiaj li teb lwg nws rab ntaj tsa hlo rau saum ntuj ua rau Hoos Toos rab ntaj fiav sis. Lwm Kuab thiaj li ya ntxiag tom no tuaj mus teb nkaug, tiam sis mas Lwm Kuab rab ntaj nkaug tsis tshab Hoos Toos lub tsho hlau nrov theeb ua nws ploj kiag lub hau xwb. Thaum no Hoos Toos thiaj li teb rho nws tus ko ntaj ntsawj rov tav tuaj mus nrov toog rau ntawm Lwm Kuab hauv siab ua rau Lwm Kuab txiaj loo nrov poog. Ces Hoos Toos thiaj li ya ntxiag tom no tuaj mus tsa hlo nws rab maum ntaj siab siab tib ntaj saud tuaj mus tib teg ua nws Lwm Kuab uas hnav Kav Tsawb lub tsho tooj daj teb lub tsho tooj daj tawg rhe ob sab ho Lwm Kuab hauv siab ces phua rhe. Thaum no ua rau Kav Tsawb txhos caug ntua saum tus ntsa yeej. Kav Tsawb yeej paub lawm hais tias Lwm Kuab yuav cug tsis tau Hoos Toos, tiam sis nws xav tsis txog hais tias Lwm Kuab yuav tawm mus tiv thaiv thiab yuav mus tam Kav Tsawb. Thaum no ces Hoos Toos thiaj li tib ntag ua nws Lwm Kuab taub hau tu nrho. Hoos Toos thiaj li muab Lwm Kuab lub taub hau coj los rhais kiag rau ntawm ib tug hmuv coj los ntxhos kiag rau ntawm lub rooj vag uas ntsa yeej yuav nkag mus rau hauv Kav Tsawb lub yeej rog. Ces thaum no Hoo Tooj thiaj li cab zoj Lwm Kuab tus txiv nees los nce hlo. Hoo Tooj thiaj li tib nplawg tus txiv nees khiav ncig lees. Thaum no tus txiv nees thiaj li teb tsa hlo nws ob sab tes siab siab tig tuam mus tuam los, ua rau Hoo Tooj poob thav saum tus txiv nees los mus nrov poog rau hauv no. Hoo Tooj thiaj li xav zoj hais tias nyuag txiv nees no yog ib niag tsiaj xwb cas tseem paub xaiv tswv thiab. Ces thiaj li npau nws taws nws tib ntag ua nws tus txiv nees duav tu nrho tuag nrov poog zoo nyoos ntawd. Thaum no ces Kav Tsawb txog siav qhi ho, nws qhov muag nruj qees, ntsej muag nce ntshav liab ploog. Cov tub rog los txheem zom zaws thiab hais tias, Txiv huab tais, koj puas ua li cas? Thaum no ib tug tub rog thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tsis txhob rau maj npau taws, tsis txhob rau maj chim siab. Thawj hau rog Lwm Kuab tawm mus zaum no nws tsis yog xav kom koj npau taws thiab tsis yog xav kom koj chim siab zoo li no. Yog li tswj koj tus kheej kom tus tus, txiv huab tais. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv paub kawg, nyuag Hoo Tooj no kuv yuav tsum tua kom tau nws xwb mas thiaj tag. Thawj tub rog Txam, thawj hau rog Lwm Kuab, nws muab nws txoj sia los tuag tas kuv, txhawm rau qhov kom kuv muaj txoj sia txuas mus ntxiv thiab ua qee tsav qee yam dab tsi uas kom zoo tshaj no. Yog li no, nej sawv daws mloog kom zoo na. Yog hais tias kuv nqis mus rau hauv lub rooj vag, kuv yuav mus ua tus chim, chim siab kom txog qhov ntuav ntshav dhev. Yog kuv ntog lawm, nej sawv daws cia li tuaj quaj tuaj nyiav thiab qw hais tias kuv txoj sia tu. Ho cov tub rog nyob rau saum ntsa yeej no, nej yeej mus npaj hneev, yog hais tias Hoo Tooj los sis nws cov tub rog ib tug twg nam los kav tsij tua hneev rau. Thaum yog hais tias kuv txoj sia tu lawm, nej mam li luag kuv los thiab muab rooj vag kaw rau, nkag siab lawm los tsis tau. Ces thaum no thawj tub rog Txam uas nyob ntawm ib sab mloog zoj, nws thiaj li paub hais tias txiv huab tais muaj tswv yim dab tsi lawm ntag. Ces nws thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Thaum no Hoo Tooj nyob rau sab hauv ncig yuj yees thiab hais tias nthe rau saum tus ntsa yeej hais tias, Kav Tsawb, kuv yeej paub hais tias koj nyob ntawm no, koj nyob qhov twg cia li tawm los. Heev diam los saib koj tus tub rog uas koj ntseeg siab tso los tawm tsam nrog kuv saib zoo li cas. Thaum no lauj, ua ciav rooj vag qhib plho, ho pom tus txiv nees phov nees ntws tod tuaj ti nkaus ntawd tseem hnav tib ce khaub ncaws pw xwb, ntawd ces yog txiv huab tais Kav Tsawb ntag. Thaum Hoo Tooj pom dheev, Hoo Tooj thiaj li plhws pliaj ntus thiab ua tib tug muaj plus ntxiag. Hoo Tooj txawm hais tias, Kav Tsawb, txog thaum kawg koj kuj tawm tuaj lawm thiab los sav, ua ciav tseem hnav tib ce khaub ncaws pw zoo li ntawm ko xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li ntsia kiag rau Lwm Kuab lub cev tuag, ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Thawj hau rog Lwm Kuab, ntsej muag Hoo Tooj ntawm ko, kuv yuav tsis tso koj tseg. Thaum no Kav Tsawb thiaj li nqis plhuav saum tus txiv nees. Ces thaum no cov tub rog uas yog Hoo Tooj cov tub rog rub hneev zom zaws tab tom yuav tua tuaj mus rau Kav Tsawb. Hoo Tooj txawm tsa zoj nws sab tes thiab hais tias, Tos tso, sawv daws tsis txhob rawm maj tua, Kav Tsawb yuav tsum tuag rau kuv sab tes xwb, tsis pub leej twg tua Kav Tsawb hlo li. Kav Tsawb, koj sim saib kuv tej txawj teg saib zoo li cas. Thaum no Kav Tsawb thiaj los ncig zoj los ze zuj zus rau ntawm Lwm Kuab. Kav Tsawb lub kua muag ntws si, tsis yog hais tias nws ua yeeb yam, tiam sis nws yeej tu siab tiag tiag. Kav Tsawb nyem nrig nrov qawj thiab txhos caug ntua tam sim. Thaum no lauj, tus mob huam hauv Kav Tsawb nrog cev tuaj lawm tiag. Hoo Tooj saib zoj rau Kav Tsawb ntsej muag ces liab ploog, ntsej muag ces xiav zuj zus xiav zuj zus. Kav Tsawb chim siab kawg nkaus. Hoo Tooj thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Kuv tsis yog hais tias yuav tua koj tus thawj tub rog uas koj hlub xwb, tiam sis kuv tseem yuav koj poj niam los ua kuv poj niam puag pw txhua hmo. Kuv xav kom koj hnov nws lub suab quaj suab qw thaum uas kuv nrog nws pw saum ib txaj. Thaum no Kav Tsawb thiaj li sawv tsees thiab zuag zog nws rab ntaj nrov seeb hauv av los. Hoo Tooj thiaj li luag ntxhi thiab muab sab tes yoj yoj hais tias, Cia li los lawm tom no. Ua ciav Kav Tsawb cia li ntuav ntshav dhev tam sim ntawd. Ces Kav Tsawb cia li vau ntxeev tiaj kus nrov toog rau hauv av. Kav Tsawb ob tug thawj tub rog uas yog Txam thiab cov tub rog txawm tawm tuaj zom zaws, txhos caug ntua thiab plhws zog Kav Tsawb, txawm muab Kav Tsawb dig diaj. Ces sawv daws txawm quaj qw thiab quaj nyiav hais tias, Txiv huab tais, tsis txhob tuag, tsis txhob tso peb tseg os txiv huab tais. Thaum no Hoo Tooj txawm ntsiag zoj, xav zoj hais tias nws tej lus muaj kuab npaum li ntawd ntag. Ua rau Kav Tsawb chim siab, cov taug nce tuaj mus thoob plaws Kav Tsawb lub cev, tuag kiag ntawm chaw lawm. Ces Hoo Tooj cia li sawv tib pob, Thaum no Hoos Toos thiaj li ntseeg hais tias Kav Tsawb tuag lawm tiag tiag. Cov tub rog txawm muab Kav Tsawb luag zom zaws thiab luag kiag Lwm Kuab lub cev nrov zis zawg nqa zom zaws rau mus sab hauv lub yeej rog lawm. Ces lawv txawm kaw kiag lub rooj vag loj rau. Thaum no Hoos Toos txawm sawv ntawd tib pob ntsia ntsia ua ciav ib tug xub hneev ya nrov fij fwj sawv tuaj mus nrov pauj ntawm Hoos Toos ko taw yuav luag txog ntawm Hoos Toos. Nam mus ib ruam ntxiv ces cov xub hneev tuaj txog kiag lawm ntag. Hoos Toos thiaj li thim zog rov qab thiab coj Hoos Toos cov tub rog rov qab mus rau tom lub vaj loog loj tag lawm, lawv txawm rov qab nkag rau hauv vaj loog tag, nyias nkag nyias vaj loog tas. Hoos Toos thiaj li xav zoj hais tias ua ciav twb xav hais tias ntshe yuav tau lom zem kom ntev zog no no, ua ciav tib nyuag pliag xwb nyuag Kav Tsawb ntawd txawm siv tuag lawm. Tub rog, nej sim mus soj seb Kav Tsawb tuag tiag los tuag dag. Mas Hoos Toos yeej paub hais tias Kav Tsawb raug cov tshuaj txhaum uas yog Suav liab cov tshuaj ntawd lawm, mas cov tshuaj ntawd yeej muaj kuab heev li. Thaum no ces tub rog thiaj li tuaj soj hauv vaj loog, ua ciav Kav Tsawb cov tub rog mas sawv daws hnav khaub ncaws npua phuam liab rau saum taub hau, thiab tshuab qeej ntaus nruas nrov oo mawb ho nrov tig tig taug toog xwb. Lawv thiaj li paub kiag lawm hais tias tuaj ua tsov ua rog li no Hmoob tseem tshuab qeej thiab mas yog muaj neeg tuag xwb. Ces tub rog thiaj li rov qab los ceeb toom kiag rau Hoos Toos hais tias, thawj hauv rog, kuv twb tau mus soj los lawm, nyob rau hauv Kav Tsawb lub yeej rog muaj kev tshuab qeej tshuab nruas, sawv daws hlawv xyab txaug ntawv huab hwm ntag. Thaum no Hoos Toos thiaj li plhws pliaj ntus ntsia rau puag saum tej qab tsev. Hoos Toos thiaj li seev zoj hais tias nyuag Kav Tsawb ntawd tuag lawm tiag tiag. Ua ciav tib pliag zoj xwb, tsaus ntuj zog yav ib tag hmo noj hmo tua ntawd, ua ciav tub rog txawm los ceeb toom kiag rau Hoos Toos ntxiv hais tias, thawj hauv rog, Kav Tsawb cov tub rog tawm hauv vaj loog tag lawm, zoo yam li lawv nyiag kev mus tsev tag lawm, zoo yam li lawv thim rog lawm ntag. Hauv lub vaj loog ntsiag lawm mas taws tsau tsawg tsawg lawm xwb, thiab ntsiag to tsis muaj suab sab dab tsi li lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb, lub qhov rooj nram qub qab vaj loog los qhib plho cuab lug cia xwb, tsuas yog lub qhov rooj nyob rau pem hauv ntej no thiaj li tseem kaw xwb. Hoos Toos thiaj li hais tias, tseeb tiag los? Tseeb tiag thawj hauv rog. Ces thaum no Hoos Toos thiaj li hais tias, yog li ntawd peb sim mus soj. Hoos Toos thiaj li coj tag nrho nws cov tub rog sawv daws phov nees ntws tuaj, yog hais tias khiav tawm lawm tiag mas yuav caum qab tua kom tuag kom tas xwb. Cov tub rog Hmoob no yuav tsis pub tseg ib tug hlo li. Ces Hoos Toos thiaj li tuaj nkag kiag lub qhov rooj vag uas nyob rau nram qub qab ntawm lub ntsa yeej ntawd. Thaum no cov tub rog txawm nkag kiag los txog ntua rau sab hauv vaj loog lub ntsa yeej. Ua ciav yeej tsis muaj ib tug tub rog nyob qhov twg li lawm, tsuas yog taws tsau cig ntsaj thuav cia lawm xwb. Hoos Toos thiaj li txhib kiag tub rog hais tias, nce mus saib puag saum ntsa yeej seb puas tshuav quav ntxhiab dab tsi lawm. Ua ciav tam sim ntawd lub rooj vag kaw kiag nrov kloog tam sim, ho cov tub rog Hmoob ces qw zom pes zaws saum tus ntsa yeej sawv zom zaws saud tuaj mus. Cov xub hneev uas cig nplaim taws pem hauv ntej ces tua nrov fij fwj saud tuaj lauj. Thaum no Hoos Toos thiaj li nthe nqho rau cov tub rog hais tias, tsis tau lawm lauj, peb yuam kev raug ntxiab lawm, sawv daws thim rog rov qab. Tiam sis mas thaum ntawd ces cov xub hneev twb ya liab vog saud tuaj mus, nrov nrij nrawj rau ntawm tej txiag ntoo, ho cov tub rog ces quaj zom pes zaws tsaus ntuj ntuj teb ntuj tag hmo. Hoos Toos 10,000 leej tub rog uas tsuas yog muaj 3,000 leej nyob sab nraud zov xwb, ho 7,000 leej nkag los rau hauv no tag nrho. Raug Kav Tsawb cov tub rog muab puav tua hauv vaj loog npaum nkaus li tua qaib hauv cooj xwb. Hoos Toos ces nrawm thiab tshaj lij zog thaiv tau cov xub hneev uas tua saud tuaj mus, tiam sis cov tub rog feem coob ces tuag yuav luag tas. Thaum no Hoos Toos thiaj li saib kiag rau pem lub rooj vag loj uas yuav tawm mus rau sab nraud, lub rooj vag qhib nchuv ntag, tiam sis Kav Tsawb caij tus txiv nees ho nres nrheev nyob rau sab pem, nws rab ntaj tus hniav ces dawb paug ntse ntsuav nrov feeb sab pem tuaj xwb. Kav Tsawb tseem nyob khov kho, nws cev khaub ncaws tooj daj uas raug Hoos Toos muab txiav ntawm lub hauv siab tawg ob sab lawm, Kav Tsawb lam muab hlua khi khi rau, ho ntoo lub kaus mom uas thaum Lwm Kuab ntoo ntawd. Thaum no Kav Tsawb thiaj li taw hlo nws rab ntaj tuaj mus rau Hoos Toos. Kav Tsawb rab ntaj ntawd mas hnyav 30 kis lus, tiam sis Kav Tsawb ib sab tes tuav mas tsa hlo npaum nkaus tuav tog pas xyoob qhuav xwb. Thaum no lub Kav Tsawb lub ntsiab muag thiab Hoom Toom ob lub ntsiab muag sib ntsia ntsoov. Kav Tsawb thiaj li phov nees ntws tom no tuaj mus, Hoom Toom thiaj li phov nees ntws tod tuaj thiab ntag. Cov tub rog uas nyob rau sab hauv ces faib hlo rau ob sab xwb. Kav Tsawb tib laj nws rab ntaj tom no tuaj mus, laj hauv av tuaj mus, nplawm hauv tuaj mus mas xa cov tub rog Suav liab mas qab pob tsaig thiab tej pob tais mus rau qab qhov tsos mas phuav rhe ob sab tuaj mus xwb ntag. Hoom Toom tib tsuav nws rab saud tuaj mus thiab Kav Tsawb rab tuaj mus nrov theeb ua nws Hoom Toom rab ntaj mas thim hlo rov qab xwb. Kav Tsawb fiav si nram qub qab los mus teb ua nws Hoom Toom zam zog dhau plaws. Tiam sis Kav Tsawb rab ntaj tuaj mus lwg ua nws Hoom Toom lub koos mom hlau ces phua rhe ib sab lub koos mom dhia rhees. Thaum no Kav Tsawb thiaj li fiav si nws rab ntaj rau nram qub qab tsuav tsa hlo nto plaws puag saum taub hau tsuav saud tuaj mus. Hoom Toom thiaj li muab kiag tus ko ntaj coj los tib cug kiag Kav Tsawb teb tsuav nws Hoom Toom tus ko ntaj ces yuav luag tu nrov toog ua nws Hoom Toom tus ko ntaj los teem kiag ntawm Hoom Toom xub pwg, rab ntaj teem kiag ntawm Hoom Toom xub pwg lawm xwb ntag. Ces Kav Tsawb thiaj li teb nias saud tuaj mus ua rau Hoom Toom tus txiv nees ces zuav zog plaub teg plaub taw txheem yuav luag tsis tau. Kav Tsawb thiaj li muab kiag rab ntaj teb nyom ua ntsais lwg raws Hoom Toom tus ko ntaj tuaj mus rau ntawm Hoom Toom caj dab. Tiam sis Hoom Toom plhws pliaj ntus zam zog dhau plaws xyeeb hlo Kav Tsawb rab ntaj nrov fwg rau tom ib sab lawm. Thaum no Kav Tsawb thiaj li rov qab teb tsuav sab hauv tuaj mus tib teg ua nws Hoom Toom rab ntaj tus ko tu nrho dam kiag ob yam. Ces Kav Tsawb thiaj li tib nkaug tuaj mus rau ntawm Hoom Toom caj dab, Hoom Toom zam zog, Kav Tsawb teb lwg saum Hoom Toom xub qwb rov qab los mus teb ua nws Hoom Toom kag plaub hau ntev ntev tu nrho. Nws kag plaub hau poob nrov pauj rau hauv av, Hoom Toom cov plaub hau plam plhuav ntxhov nphoo los npog ntsej muag. Thaum no Hoom Toom poob siab nthav xav zoj hais tias nyuag Kav Tsawb no twb raug mob lawm cas yuav heev ua luaj li. Thaum no ces Hoom Toom ib sab tes tuav nws rab ko ntaj ntev ntev, ho ib sab tes ces tuav rab ntaj rau ntawm tes, vim rau qhov tias nws rab ntaj ko ntev dam ua ob yam lawm. Thaum no lauj, Hoom Toom cov tub rog uas nkag los rau hauv no ces raug tua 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 ntawm 7,000 leej. Thaum no twb tshuav tsis nto 3,000 lawm thiab. Ces cov tub rog uas nyob rau sab nraud uas tseem yog 3,000 leej mam li tsoo tau nkag los rau sab hauv no. Thaum no lauj, Kav Tsawb chim siab dhau lawm, nws thiaj li teb tsuav nws rab ntaj tuaj mus. Hoom Toom muab rab ko ntaj thiab rab ntaj ntawd coj los sib qiab kiag ua tus tswg thaiv nkaus Kav Tsawb rab ntaj, tiam sis Kav Tsawb tas npam zog nias saud tuaj mus tib teb ua nws Hoom Toom sab tes lauj tu nrho. Hoom Toom quaj ntsaj qaws tam sim. Kav Tsawb thiaj li hais tias, ntag no, pauj rau lwm kuab. Ces thaum no lauj, Hoom Toom thiaj li rub hlo nws tus txiv nees lem fias khiav rov qab. Tiam sis thaum nws rub hlo nws tus txiv nees ces Kav Tsawb thiaj li tib ntag ua nws Hoom Toom tus txiv nees caj dab tu nrho hov. Tus txiv nees ces vau khwb rwg nros ua rau Hoom Toom pov rhees nrov toog rau tom ib sab, ib tug xub hneev tuaj mus tib teb rau ntawm Hoom Toom ncej puab ua rau Hoom Toom quaj ntsaj qaws thiab. Ces Hoom Toom ob tug lwm tub rog thiaj los ntsiab nthos rau ntawm Hoom Toom ib sab caj npab muab Hoom Toom luag zog thiab hais tias thawj hau rog, tam sim no tub rog tsoo tau los pab peb lawm, cia li khiav tawm mus tam sim no. Ces nkawd txawm rub hlo Hoom Toom rau saum tus txiv nees nrab qaum thiab phov nees ntws tawm rau nram lub rooj vag me, lub qhov rooj me lawm. Hoom Toom swb rog zaum no lauj, nws cov tub rog 10,000 leej tuag tag, tshuav muaj 2,000 tawm leej uas khiav dim rov qab los mus. Ces Kav Tsawb thiaj li hais tias peb kav tsij caum mus ntag, tsis txhob pub kom nyuag Hoom Toom no thiab nws cov tub rog dim. Ces Kav Tsawb thiab nws cov tub rog thiaj li muab lub vaj loog lub ntsa yeej uas lawv nyob ntawm no hlawv kub hnyiab tag, thiab nws coj nws cov tub rog uas yog 3,000 tawm leej ntawd caum Hoom Toom cov tub rog los ti nkaus rau puag tom lub rooj vag loj. Ces lawv muab ib co tub rog thaj tsam li ntawm 1,000 tawm leej tua tuag tas rau ntawm qhov rooj no, ho Hoom Toom ces khiav dim nkag rau hauv lub nroog loj lawm. Vim yog txoj kev tso siab ntawm Hoom Toom hais tias Kav Tsawb raug mob lawm, vim yog nws ntseeg heev rau nws txoj kev muaj yeej nyob rau zaum no, ces thiaj li ua rau nws plhom moj tsis xyuam xim. Txog thaum kawg thiaj li yuam kev nkag rau Kav Tsawb rooj ntxiab, ua rau nws 10,000 leej tub rog los tseem los swb rau Kav Tsawb 3,000 leej thiab. Ces thaum no lauj, Hoom Toom khiav rov qab mus txog rau hauv vaj loog loj, rov qab mus txog rau hauv txiv huab tais. Thaum txiv huab tais pom Hoom Toom tshuav ib sab tes lawm xwb, Tsis tas li ntawd los nws tseem raug ib xub hneev rau ntawm ncej puab thiab. Thaum no ua rau txiv huab tais chim siab heev, ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Cia li coj nyuag hoos toov no coj mus txiav caj dab. Thaum no cov tub rog thiab cov thawj txiv tsav xwm thiaj li cheem zom zaws thiab hais tias, Txiv huab tais, txawm li cas los hoos toov twb tsis muaj txiaj ntsig rau peb lub nroog no los lawm ntev niaj ntau xyoo, thiab tsis tas li ntawd tam sim no tab tom yog caij tsov caij rog, yeeb ncuab tseem tab tom muaj zog ntsos nyob rau sab nraud qw tsheej tsaug. Yog hais tias peb yuav muab peb cov thawj hau rog coj los tua li no, nws yeej yog nws lub txim lawm ntag, tiam sis yuav ua rau peb cov tub rog muaj kev rhiab ntshai thiab tej laus hais tias yuav ua tsov rog yus rov muab yus cov tua, yog ib qho xwm txheej tsis zoo. Yog li no txiv huab tais, thov koj xav kom zoo ua ntej koj yuav muab thawj hau rog hoos toov tua. Tiam sis thaum no txiv huab tais tsis quav ntsej dab tsi lawm, txiv huab tais thiaj li hais tias, Kuv muab 10,000 leej rau nws, nej sim saib seb mas nws coj rov qab los yog pes tsawg txhiab xwb, ib nyuag txhiab leej tub rog lawm xwb. Kav tsawb muaj pes tsawg txhiab leej tub rog, ua ntej thaum kuv yuav tso tub rog rau hoos toov coj mus tua tsuas tshuav 3,000 leej lawm xwb. Tam sim no kav tsawb tseem tshuav 3,000 leej li qub. Kuv txiav txim siab lawm, tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, cia li los coj nyuag hoos toov no coj mus txiav caj dab tam sim no. Ces cov tub rog thiaj li los cab kiag hoos toov coj mus txo ntua rau tom lub tuam txob. Ces thiaj li tso plhuav lub tuam txob los teb ua nws hoos toov taub hau dhia rhees, thiaj li muab hoos toov lub taub hau coj mus rhais nraum rooj vag rau sawv daws saib hais tias ua ib tug thawj hau rog kom tsis txhob plhom moj. Kev ua tsov ua rog yog koj plhom moj kiag xwb ces koj yeej yog tus swb kiag li lawm. Yog koj khav theeb xwb ces koj twb swb lawm ib nrab. Ces hoos toov lub suab npe uas tsis muaj los ntev rau txiv huab tais Lij Feev Toom thiaj li los xaus rau qhov uas raug txiav caj dab. Thaum no lauj, txiv huab tais chim siab kawg nkaus, nws thiaj mam paub hais tias nws ua yuam kev lawm uas nqis tes ntes Kav Tsawb tus poj niam los. Thaum ntej tsuas xav hais tias ua kom tau ntsib Maum Nyaj Lwm xwb, ua kom tau Maum Nyaj Lwm los xwb no. Tiam sis txoj kev kub ntxhov uas Kav Tsawb tau tsim rau nws tseem muaj ntau tshaj li qhov uas nws npaj tseg lawm thiab. Ces thaum no txiv huab tais Lij Feev Toom thiaj li hais rau nws cov thawj txiv tsav xwm hais tias nws yuav tso tag nrho nws 100,000 leej tub rog uas nws npaj tseg los tau ntau xyoo coj los muab Kav Tsawb quj kom nws ua yuav kom tag, kom Kav Tsawb cov tub rog tsis tshuav txog ib qho dab tsi. Ces thaum no thawj txiv tsav xwm thiaj li cheem zoj hais tias, Txiv huab tais, koj yuav ua li ntawm ko los yeej tau kawg, tiam sis koj twb tau pom lawm hais tias Kav Tsawb no muaj peev xwm npaum li cas tsis yog dog dig. Yog tias koj tso tag nrho koj 100,000 leej tub rog uas koj npaj tseg ntawd coj los quj nyuag Kav Tsawb no xwb, tam sim no tshuav peb lub xyoo lawm xwb uas twb yuav txog lub caij uas txiv huab tais Zeej Yim neb cog lus tseg. Yog hais tias koj cov tub rog muaj kev puas sij li, piam sij li cas, thaum no txiv huab tais Zeej Yim nws cov tub rog uas nws npaj tseg, yog hais tias nws coj tuaj ntaus nrog koj, koj yuav kov tsis yeej. Yog li no, cov tub rog 100,000 leej uas koj npaj tseg ntawd yuav thau tawm los siv rau nyuag Kav Tsawb no tib leeg mas yuav tsis los peev. Ib qho ntxiv los koj twb tsis tau paub tseeb meej tseeb li hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwm puas tseem muaj txoj sia nyob lawm tiag. Yog hais tias nws muaj txoj sia nyob tav no ntshe nws yeej tuaj pab nws tus ntxhais lawm. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Yog li koj yuav kom ua li cas, yuav tso siab si rov qab no los? Thaum no cov thawj txiv tsav xwm sib ntsia zom pes zaws, ib tug thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tsis muaj lwm txoj hau kev lawm. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Tsis tau, kuv sim saib seb nyuag Kav Tsawb ntawd yuav muaj tsab peev xwm npaum li cas, seb nws yuav ua li cas ncig nquj ua nyob rau sab nraud thiaj li yuav tsoo tau nkag los rau sab hauv no ntag. Ces ib tug thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tiam sis yog hais tias Kav Tsawb tsoo tau nkag los thaum no peb yuav tsis muaj dab tsi pov thaiv tau koj txoj kev phom sij. Koj 100,000 leej tub rog los yuav los kov tsis yeej lawm. Txawm yog lawv yuav los tua tau Kav Tsawb los thaum no peb lub nroog ntawm no yuav ntsib kev phom sij loj heev. Yog li thov koj txiv huab tais ua tib zoo xav kom zoo. Tom qab uas Kav Tsawb tau ua txuj dag hais tias nws tus kheej tau tag sim neej txhawm rau qhov kom Hoos Toos kam nkag los rau hauv vaj loog rau hauv nws rooj ntxiab, ces Kav Tsawb thiaj li muab Hoos Toos cov tub rog thiab lub vaj loog hlawv dua zaum ob. Zaum no yog zaum thib ob uas Hoos Toos raug hlawv, thiab Kav Tsawb tau hais rau Hoos Toos hais tias yuav tsis muaj zaum peb ntxiv, vim Kav Tsawb yuav tsum txiav kom tau Hoos Toos caj dab. Tiam sis txog thaum kawg Hoos Toos kuj khiav dim nrog rau nws 1000 leej tub rog rov qab mus txog rau hauv txiv huab tais Suav liab vaj loog. Tiam sis vim yog txoj kev txhaum loj nyob rau zaum no, Hoos Toos txoj kev plhom moj coj 10,000 leej tub rog mus tuag tas. Tsis tas li ntawd xwb, tseem coj txoj kev swb rog rov qab los thiab. Thaum txiv huab tais Sua Liab pom tau hais tias Hoos Toos tshuav ib sab tes lawm xwb, txawm cia nyob mus ntxiv los yeej tsis zoo dab tsi, ib tug tub rog tsis tuav kev tuav cai. Txawm yog hais tias yav tag dhau los Hoos Toos yuav tsis muaj txiaj ntsig ntau tsav ntau yam rau txiv huab tais Sua Liab los txoj kev txhaum tib zaug xwb yeej txaus rau txiv huab tais Sua Liab muab nws txiav caj dab lawm. Thaum no lauj, Hoos Toos thiaj li raug txiav caj dab thiab muab lub taub hau coj mus rhais rau tom rooj vag raws li uas Ntshiab Si tau hais tiag. Tiam sis ntawd mas tsis yog hais tias Kav Tsawb txiav, ho yog txiv huab tais Sua Liab rov qab txiav nws tus thawj tub rog xwb. Thaum Kav Tsawb hnov hais tias txiv huab tais Sua Liab muab Hoos Toos txiav caj dab lawm, kuj tsis yog ib qho txawv, vim Kav Tsawb yeej npaj tseg lawm hais tias yog Hoos Toos txawm yog nws khiav dim mus los nws yuav tsum mus cug nws lub txim txhaum xwb, txawm yog tus txiv huab tais twg los yeej yuav nqis tes li ntawd. Ces thaum no thawj tub rog Txam uas Kav Tsawb tau teeb tsa tshiab los ua tus thawj tub rog loj ntawm Kav Tsawb sab laug, Txam thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Txiv huab tais, tam sim no peb tab tom yeej tsov yeej rog ua rau peb cov tub rog sawv daws yam tej nyuj nees uas hawm kawg nkaus. Yog li peb tsim nyog yuav tsoo mus ntxiv, tshuav ib lub rooj vag ntxiv lawm xwb ces peb twb yuav yeej lawm. Ho Suav liab tog tab tom poob plig ceeb ntshai, yog li no yog ib lub fwv tsam zoo rau peb uas yuav tsoo tsov rog mus. Kav Tsawb thiaj li nug rau Txam hais tias, Txam, vim li cas koj thiaj li xav li ntawm ko? Txam thiaj li teb rau Kav Tsawb hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus tau kawm dhau ntau tus xwb fwb thiab ntau phau ntawv uas hais txog kev tsov rog, yog thaum ib tog yeej lawm yuav tsum yeej mus ntxiv, yog tsis li ntawd tseg ntev cov tub rog yuav qaug zog. Thiab tej uas nyuag yaus hais los ntawd puav leej muaj sau nyob rau hauv cov ntaub ntawv qhia txog kev ua tsov rog tag nrho. Ces Kav Tsawb thiaj li hais rau Txam hais tias, Yog li koj puas paub hais tias Suav liab los yeej muaj cov ntaub ntawv ntawd tib yam nkaus, yeeb ncuab los yeej tau kawm tib yam nkaus thiab tau nyeem tib yam nkaus, tej zaum luag tseem nyeem ntau tshaj yus. Hmo no txiv huab tais Suav liab yuav tsum paub hais tias peb yuav tsum tsoo mus xwb, thiab nws cov tub rog tsis yog tas rau cov uas Hoos Toos coj tuaj ntawd, cov ntawd tseem yog ib co me me uas tso rau sawv daws pom xwb. Tiam sis Lij Fwv Toom thiab Zeej Yim nkawd muaj lus cog tsis pub ua tsov rog 15 lub xyoos, tiam sis nkawd ob leeg leej twg los nyias xeeb nyias npaj nyias cov tub rog coob lawm zuj zus, tos txwm lub caij nyoog, tos zoo lub sij hawm, npaum nkaus ob tug txiv phaw nyuj uas raug kaw hauv nkuaj los tau ntau xyoo, yuav tos lub rooj vag qhib xwb, ces yuav tuaj mus sib tsoo sib ntaus sib tua. Yog li no, ntseeg lawm hais tias Lij Fwv Toom tseem tshuav txog txhiab txhiab leej tub rog uas zais tseg lawm. Tsuas yog tias Hoos Toom swb rog xwb, tsis tau txhais hais tias Lij Fwv Toom yuav ntshai. Thaum no ces Txam thiaj li hais tias, Yog li txiv huab tais, peb yuav ua txoj twg? Peb twb tsoo tuaj txog txij no lawm, peb yuav nyoo swb los? Kav Tsawb thiaj li hais rau Txam hais tias, Txam, koj xav hais tias kuv peem ciaj peem tua tuaj txog tav no txhawm rau qhov kom tuaj swb rau lub rooj vag no xwb los? Koj twb yog ib tug thawj tub rog tau nyeem ntau phau ntawv kawm dhau ntau tus xwb fwb, uas yog li ntawd ne, koj ho puas paub hais tias lub zog txhawb ntawm txoj kev ua tsov ua rog kom muaj yeej muaj swb ntawd yog dab tsi? Nws muaj pes tsawg yam? Txam thiaj li hais tias, Kuv nco tau kawg txiv huab tais. Lub zog txhawb ntawm kev tsov kev rog kom muaj yeej muaj swb tos ntawd ces yog ib, kev coob tsawg ntawm cov tub rog, ob, cov zaub mov, peb, yog lub laj lim tswv yim. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog lawm, tiam sis peb nqi ntawm ko muaj tib nqi uas tseem ceeb tshaj plaws, ntawd ces yog nqi peb, thiab ntawd yog nqi uas kuv siv los tas li. Thaum koj tub rog muaj tsawg lawm, koj yuav tsum muaj zaub mov kom ntau txaus rau tub rog, nyob noj kom kav ntev, zov tau rooj vag kom ntev, tsis txhob tsoo tos luag tuaj tsoo yus xwb. No yog tej txheej txheem yooj yim ntawm kev tsov rog xwb. Tiam sis yog tub rog los tsawg, zaub mov los tsawg, thaum no koj tswv yim yuav tsum ntau. Yog li no tam sim no peb twb tsis tau muaj yeej, peb cov zaub mov tshuav npaum li cas, tub rog tshuav npaum cas, koj sim ceeb toom los seb. Txam thiaj li hais tias, Txiv huab tais, peb cov tub rog tam sim no tshuav 3500 tawm leej, ho cov zaub mov kav txaus rau peb noj ib hnub ntxiv lawm xwb. Thaum no ces Kav Tsawb thiaj li rau Txam hais tias, Cov zaub mov kav noj ib hnub lawm xwb los? Yog li ntawd cia li muab cov zaub mov hlawv kom tag. Txam thiaj li hais tias, Txiv huab tais, yog vim li cas thiaj li ua li ntawm ko? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Peb tub rog los tsawg, zaub mov los tsawg, yog li no yuav tsum tau siv tswv yim. Nyob rau yav qab teb ntawm lub nroog Toob Seem no, muaj ib lub yeej rog nyob rau puag saum kis tsua roob tsua saud. Lub yeej rog saud qhov tseeb tiag lawm tsis muaj dab tsi, tiam sis nws yog txiv huab tais Lij Fwv Toom lub txhab mov uas loj tshaj plaws uas yog lub thib peb ntag. Lij Feeb Toom muaj peb lub txhab mov yug nws cov tub rog, yog li no peb yuav tsum txeeb kom tau ib lub. Yog tsis li ntawd peb yuav nyob tsis tau, vim rau qhov hais tias txiv huab tais Lij Feeb Toom cov tub rog muaj txog txhiab txhiab puas leej xwb, peb yuav tsum nkag mus tsis tau, peb yuav tsum siv lub sij hawm. Yog li no peb yuav tsum tau siv zaub mov kom ntau, peb yuav tsoo ib hnub kom tshaj plaws tsis tau. Thaum no Txam thiaj li hais tias, tiam sis txiv huab tais, kuv yeej tseem tsis tau nkag siab quaj qees. Yog peb twb yuav siv zaub mov kom ntau, es vim li cas thiaj li yuav muab peb cov zaub mov no hlawv kom tag? Kav Tsawb thiaj li hais rau Txam hais tias, Txam, cia kuv piav ib zaj rau koj mloog. Nyob rau ib lub plawv zoov muaj ib hnub nyob nyob cia li ciaj hluav taws kub tuaj mus rau lub zoov ntawd. Ib niam tub liab nyob rau saum ib tsob ntoo uas nyob ib leeg xwb, tsis muaj ceg txais rau lwm qhov. Tiam sis tsob ntoo ntawd nws tsis yog ib tsob ntoo loj. Thaum cov liab sawv daws pom hais tias hluav taws kub los lawm, sawv daws thiaj li dhia txais mus rau lwm tsob tag, tiam sis tshuav ib niam tub liab ntawd nkawd tsis kam dhia, vim rau qhov hais tias yuav dhia txais mus rau lwm tsob nws yog ib sab deb heev. Muaj qee tus dhia mus tsis txog rau sab tid, lwg zuag tau cov nplooj xwb poob nrov poog rau hauv, cia li tuag lawm. Tiam sis cov feem coob yog cov dhia dhau mus rau sab tid tag. Ces thaum no ib niam tub liab thiaj li xav hais tias twb tseem tshuav tsob ntoo ntawd rau nkawd nyob kom hluav taws kub los tsis tau, vim hluav taws tsuas kub qis qis hauv ko taw xwb, tsob ntoo ntawd siab siab rau puag saud lawm. Vim yog nkawd cia siab rau tsob ntoo me, txog thaum kawg hluav taws kub los thiaj li kub lub hauv paus ntoo ua rau tsob ntoo maj mam kub hnyiab lawm zuj zus. Txog thaum nkawd ras tau hais tias tsob ntoo ntawd no yuav vau, thaum no ces cov ntoo loj twb kub hnyiab tag, thiab hluav taws twb txais rau txhua qhov tag. Ua tsis tau li cas, ib niam tub liab ntawd thiaj li poob mus rau hauv cov hluav taws thiab raug hluav taws muab kub hnyiab tuag lawm. Qhov no qhia tau li cas? Thaum no Txam thiaj li hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus to taub lawm. Yog hais tias peb tseem tshuav me ntsis zaub mov yuav ua rau cov tub rog xav hais tias tsis tas peem ciaj peem tuag tsoo kom mus txeeb tau lub txhab mov ntawd los twb tseem tshuav me ntsis noj. Tiam sis yog hais tias peb tsis tsoo mus, peb pheej noj qhov me no xwb, ib nyuag pliag mov tag yeeb ncuab cia li tuaj muab peb khawm tua lawm xwb. Thaum cov txhab mov peb cov zaub mov kub hnyiab tag lawm, lawv paub hais tias ua tsis tau li cas, tsuas tshuav tib txoj hauv kev xwb, thaum no lawv yuav rau siab ntso mus txeeb kom tau txhab mov ntawd los. Kav Tsawb thiaj li hais tias, koj to taub los tsis zoo. Thaum no lauj, ua ciav nyob rau ntawm txiv huab tais Lij Feev Toom lub nroog, txiv huab tais xav zoj hais tias nyuag Kav Tsawb no nws muaj peev xwm kawg, nws muab kuv 10,000 leej tub rog hlawv tuag tas, tej zaum hmo no nws yuav tsum tuaj xwb xwb li. Mas yog li no cia li sau cov tub rog nyob rau ob cag los npaj kom txhij tos ntag. Ces txiv huab tais thiaj li tsis ceev faj hais tias tsam Kav Tsawb yuav tsoo lwm qhov, nws tsuas xav hais tias ntshe Kav Tsawb yuav tuaj tsoo lub nroog Vaj dua, vim rau qhov hais tias Kav Tsawb yog ib tug neeg uas yeej tag yuav tsum yeej dua xwb, tsoo tuab ntws tuab ntws txim tuaj kom sai tshaj plaws. Tiam sis zaum no txiv huab tais Lij Feev Toom ntaus nqi yuam kev lawm. Nws tau txhib tag nrho nws cov tub rog tseem ceeb los zov lub rooj vag loj uas yog lub rooj vag yuav nkag los rau hauv lub nroog no. Ces ua ciav hnub no ib hnub, tshav kub kub ib hnub, ua ciav txiv huab tais tos tos los tsis pom Kav Tsawb tuaj tsoo li. Nyob saum tus ntsa yeej ntsia rau puag tim roob pom Kav Tsawb lub yeej rog uas kub hnyiab tag, nws cov tub rog twb rov qab teeb tsa dua tau ib lub yeej rog tshiab lawm, tiam sis mas kuj tsis ruaj khov npaum lub qub. Tiam sis yog hais tias txiv huab tais tso tub rog mus caum Kav Tsawb thaum twg ces Kav Tsawb yuav khiav mus rau lub yeej rog uas nyob nram ntej, vim rau qhov tias Kav Tsawb twb dhau los tau peb lub yeej rog lawm, mas tseem tshuav ob lub nyob nram qub qab thiab. Ces tsuas yog hais tias tau tib qho nyob deb deb sib ntsia xwb. Thaum no ua ciav Kav Tsawb tsis coj nws cov tub rog ntis hlo li hnub no ib hnub. Txiv huab tais thiaj li npaj hais tias hnub no Kav Tsawb so ib hnub los mas tsaus ntuj no Kav Tsawb yuav tsum tuaj xwb xwb li. Ces ua ciav nyob rau tim Kav Tsawb lub yeej rog Kav Tsawb twb npaj qoo qoo cia lawm. Cas thaum yav tav su dua ntawd ua ciav txiv huab tais saib zoj puag tim Kav Tsawb lub yeej rog ncho pa ua niab npaum nkaus hlawv ib thaj teb. Tiam sis qhov tseeb tiag yog thawj tub rog Txam nyiag muab cov zaub mov hlawv. Thaum no cov tub rog qw zom zaws hais tias zaub mov kub hnyiab lawm lauj. Lawv sawv daws mam li mus nrhiav dej los tsis muaj dej, nrhiav dab tsi tua los tua tsis yeej vim rau qhov hais tias kub loj dhau lawm. Ua ciav tib pliag zoj xwb cov zaub mov kub hnyiab tag nrho. Thaum cov zaub mov kub hnyiab li no lawm ces yuav tsum muaj tus thaj tsob. Thaum no thawj tub rog Txam yog tus tuav lub hauj lwm ntawm no. Ces thawj tub rog Txam thiaj li mus cab kiag tau ob tug tub rog zov tej zaub mov ntawd los, thiab hais rau nkawd hais tias ua ciav nkawd tsis saib cov zaub mov zoo, cov zaub mov kub hnyiab lawm. Mas yog li no, zaub mov yog cov tub rog li lub zog, Tsam no txiv huab tais tuaj ua rog, nkawd muab cov zaub mov ua kub hnyiab tag lawm mas nkawd yuav tsum raug txiav caj dab. Tiam sis qhov tseeb tiag ntawd twb yog Txam lub tswv yim xwb, los sis yog txiv huab tais txib kom Txam ua xwb. Ces thaum no Txam thiaj li coj ob tug tub rog no los mus ntsib txiv huab tais lauj. Nkawd txawm quaj thov thiab hais tias, Txiv huab tais, wb yeej tsis paub hais tias yog ua cas li cov zaub mov ho kub hnyiab tag lawm. Tsis yog wb hlawv thiab tsis yog wb ua yuam kev, zoo nkaus li muaj leej twg hlawv tiam sis mas nkawd ntes tsis tau xwb. Ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Neb ua qhov hauj lwm no tiam sis neb tseem ntes tsis tau thiab mas yog li no, kuv yuav muab neb txiav caj dab. Vim kev cai tsov rog lawm, yog leej twg ua tsis tau lub luag hauj lwm twg tseem mus lees ua thiab yog thaum yuam kev tuaj yuav raug txiav caj dab, nws lub txim yeej paub zoo lawm. Ces tus thawj txiv tsav xwm nyob ntawm ib sab thiaj li hais tias, Txiv huab tais, ua siab txias txias tso, tam sim no yog caij tsov caij rog caij maj caij raws, peb cov tub rog twb tsawg txaus lawm, yog tseem muab tua thiab haj yam yuav ua rau cov tub rog sawv daws qaug zog. Kuv xav hais tias muab txo lub txim kom qis zog. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Koj hais los ntawm koj los yeej yog lawm thiab. Xav hais tias zaum no peb tub rog tsawg thiab kev maj kev raws kev tsov kev rog, kuv yuav muab neb ob co plaub hau txiav kom tag, coj mus qhia rau sawv daws hais tias neb ob tug ntawm koj yog ob tug ua txhaum, thiab muab neb coj mus ntes kaw tso, tom qab uas ua tsov ua rog tas mam li los txiav neb lub txim tom qab dua. Ces nkawd ob leeg thiaj li txhos caug ntua thiab hais tias, Ua tsaug lauj txiv huab tais lauj, ua tsaug koj tso wb txoj sia. Thaum no txiv huab tais thiaj li muab nkawd cov plaub hau txiav thiab rau thawj tub rog Txam nqa coj mus rau sawv daws saib hais tias, Saib ntawm no na, ob tug tub rog uas saib tej zaub mov no tsis zoo ua rau zaub mov kub hnyiab tag lawm. Zaum no vim yog caij maj caij raws txiv huab tais thiaj li tsis nqis tes txiav nkawd caj dab, tiam sis yog hais tias leej twg tseem ua txhaum zaum ob thiab yuav tsis yog txiav plaub hau lawm na, yuav txiav caj dab ntag. Yog li hmo no peb yuav tsis muaj hmo noj lawm. Tiam sis sawv daws tsis txhob txhawj tsis txhob poob siab, nyob rau puag saum roob saud, lub roob uas nej nyob ntawm ko ntsia ntsoov pom puag tid ntag. Hmo no muaj 500 leej tub rog zov tim lub roob tid. Nyob rau saud nws muaj zaub mov puv npog, kav thiab txaus rau txiv huab tais Suav liab Lij Feej Toom cov tub rog txhiab pua leej noj mus lawm peb hlis, ho kav rau peb noj mus lawm peb xyoos. Tsuas yog hais tias peb cov ntawm no ib leeg ris tau ib hnab saud los xwb, peb yuav teeb yeej rog nyob rau ntawm no ib lub hlis los yeej tau. Ho nej saib mus rau sab hnub tuaj, ntawd yog txiv huab tais Lij Feej Toom lub nroog loj thiab lub rooj vag loj ntag. Yog peb yuav mus tsoo kom leej kom yeej nkag mus kom tau rau sab hauv, nws muaj 100,000 leej tub rog nyob rau sab hauv tos. Tam sim no txawm peb yuav tig rov qab los peb tig tsis tau lawm, vim peb zaub mov tag peb yuav mus tsis txog. Tsis muaj ib tug Suav liab nyob qhov twg raws peb qab los, heev kawg peb rov qab mus txog puag nraum pas dej tauv xwb, peb cov tub rog yuav tuag tshaib tuag tas nyob rau nraud. Yog li no yog hais tias leej twg tseem xav muaj txoj sia rov qab mus cuag poj cuag sev cuag niam cuag txiv cuag kwv cuag tij, hmo no peb yuav tsum tsoo mus txeeb kom tau zaub mov puag saum lub roob saud los noj. Sawv daws puas pom zoo? Thaum thawj tub rog Txam nthe nqho li no, ces cov tub rog sawv daws sawv zom zaws nthe nqho ib suab hais tias pom zoo lauj. Txam thiaj li hais tias nyob rau saud muaj nqaij sawb, nqaij nyuj nqaij twm qha nyob rau saud puv nkaus. Tau tsawg hnub lawm uas peb tsis tau noj ib daig nqaij li. Sawv daws puas xav kom tau noj? Thaum no sawv daws thiaj li qw ua tib tsaug hais tias xav. Ces Txam thiaj li noog ntxiv hais tias yog li ntawd nej puas nrog kuv mus tua? Sawv daws thiaj li tias mus. Ua ciav nyob rau puag tim Suav liab los sis txiv huab tais Suav liab Lij Feej Toom tus ntsa yeej laj kab loj mloog ua ciav nyob rau puag tim Kav Tsawb lub ntsa yeej mas qw peb suab nrov nrov yeej tsis paub hais tias yog qw dab tsi hlo li. Lij Feej Toom mas saib nruj kawg nkaus. Tam sim no nws tsis tso ib tug thawj tub rog twg tuaj zov li lawm ntag, nws tus kheej tuaj zov kiag ntawm nws tus kheej lawm. Thaum no mas txiv huab tais Suav liab Lij Feej Toom tso tag nrho nws cov tub rog uas yog 100,000 leej ntawd, nws tso tag nrho 30,000 leej tawm los mus zov rau hauv lub rooj vag loj no lawm ntag, thiab nws tus kheej yog tus kav tswj tag nrho cov tub rog lawm ntag. Vim yog Lij Feej Toom nws xav tias nws cov tub rog coob txaus lawm, tsis tas yuav npaj tswv yim dab tsi, cia li sawv tib pob ntseg ntseg rau Kav Tsawb cov tub rog tuaj tsoo kom dhau sab tod xwb twb nyuaj. Ces Lij Feej Toom thiaj li nyob tib pob tos Kav Tsawb xwb ntag. Ua ciav tsaus ntuj zus, Lij Feej Toom tos tos yav tab tom txog lub caij noj hmo ntawd ntag, ua ciav suab qw ntshoo rooj hov taw tsau liab pes vog, qw ib tsaug ib tsaug ho khob nrua nrov tij tij tuj toog, tiam sis mas txawm tiag tiag lawm. Cov tub rog uas tuaj mus tsoo Lij Feej Toom lub rooj vag ntawd uas yog lub rooj vag thib peb, mas Lij Feej Toom nws muaj lub tus ntsa yeej loj ntawd mas muaj peb lub rooj vag, lub rooj vag loj mas nyob ncaj ncaj rau sab qaum teb ntawd, ho ob lub rooj vag me no mas ho nyob rov rau ob sab, ib sab nyob sab hnub tuaj, ib sab nyob sab hnub poob. Ces ua ciav tos nco xwb, Kav Tsawb cov tub rog qw tshoo nrooj rau lub rooj vag sab hnub tuaj lawm ntag. Ho ntau nrua nrov nrig nrig ntoo thoo tuaj lawm, tiam sis qhov tseeb tiag mas cov tub rog uas tuaj rau sab rooj vag sab hnub tuaj ntawd tsuas muaj thaj tsam li ntawm 50 tawm leej xwb, tiam sis tuaj txog qhov twg ces zes taws rau qhov ntawd, tuaj txog qhov twg zes taws qhov ntawd ces ua nws cig lam lug ho cig ntsaj thuav, ho ib leeg ib lub nruas, ib leeg ib lub nruas. Ces koj khob koj lub, kuv khob kuv lub, koj qw koj kuv qw kuv li ntag, npaum nkaus li tub rog mas tuaj txog txhiab leej pua leej xwb. Lij Fwv Toom thiaj li hais tias tsis tau lawm, Kav Tsawb tuaj lub rooj vag sab hnub tuaj lawm. Tiam sis qhov tseeb tiag lawm Lij Fwv Toom lub txhab mov thib peb uas lawv yuav mus tsoo, Kav Tsawb yuav mus tsoo ntawd mas nyob rau sab hnub poob lawm thiab. Ces Kav Tsawb thiaj li ua kom Lij Fwv Toom nws nkag siab yuam kev hais tias lawv tuaj rau sab hnub tuaj, kom Lij Fwv Toom coj nws cov tub rog mus rau sab hnub tuaj thiab txhob quav ntsej tig los rau sab hnub poob no hlo li. Ces thaum no Lij Fwv Toom thiaj li nqis plhuav saum tus ntsa yeej los nce hlo saum tus txiv nees thiab txhib hlo cov tub rog. Lij Fwv Toom mus tsis tau txog xwb mas nws twb qw tawg ntho hais tias kom cia li qhib rooj vag, qhib rooj vag es cia li coj tub rog tawm mus tua xwb. Thaum no lub rooj vag qhib plho, Lij Fwv Toom cov tub rog mas tawm txog txhiab txhiab pua leej mus nrov vij voog ho nrov ntshoo nrooj. Nyob peb roob peb hav rau sab nraud mas tseem hnov lub suab deeg ntawm cov tub rog Suav liab ntawd qw tuaj mus xwb. Ua ciav thaum cov tub rog tawm vij voog nrov no mus txog ntua rau puag nraud, mam li saib no hluav taws cig ntsaj thuav txhua txhia qhov chaw tiam sis tsis pom ib tug neeg nyob qhov twg hlo li. Lij Fwv Toom nce hlo txog ntua saum tus ntsa yeej saib tuaj mus, thaum no tsaus ntuj thiab tsuas yog pom nws cov tub rog nrov voog mus mas cov hluav taws tuag zuj zus ib tog zuj zus xwb. Ces coob dhau lawm lauj, ua vig ua voog yeej tsis paub hais tias tus twg yeeb ncuab tus twg yus tog li lawm. Thaum no Kav Tsawb tau txib kom Txam coj Kav Tsawb cov tub rog mus txeeb zaub txeeb mov puag saum roob txhab mov. Ua ciav thaum mus txog saud, Txam tso ib tug tub rog hnav cev khaub ncaws tub rog Suav liab mus txog ntua rau ntawm rooj vag, thaum no tsaus tsaus ntuj lawm, ces tus tub rog ntawd, cov tub rog zov rooj vag thiaj li taw hlo hneev thiab nthe nqho saum tus ntsa yeej tuaj hais tias, ntuj teb ntuj tag hmo no koj tuaj muaj dab tsi? Ces tus tub rog Hmoob ntawd thiaj li hais ua lus Suav hais tias, kuv tuaj ntawm no yog tuaj raws li txiv huab tais lus txib. Kuv tsuas yog tus tub coj ke xwb, cov tub rog coob tseem yuav lawv qab tuaj. Ntawm no yog tsab ntawv uas txiv huab tais txib kom peb tuaj ntawm no. Ces cov tub rog nyob saum ntsa yeej hais tias tsaus ntuj dhau lawm ntsia tsis pom, nyeem los seb yog muaj dab tsi. Ces tus tub rog Hmoob nyob rau hauv no thiaj li nyeem nrov nrov hais tias, hais rau neb ob tug tub zov rooj vag, hmo no yeej meem ceev faj kom zoo vim rau qhov Kav Tsawb cov tub rog yuav tuaj tsoo lub txhab mov no. Mas yog li no kuv thiaj li xa kuv cov tub rog tuaj tiv thaiv. Yog hais tias nej tseem ua lub txhab mov ntawm no tawg thiab, mas nej cov ko caj dab yuav tu tag nrho. Tsab lus txib nyaum thiab tawv qhawv li no mas raws nraim li uas Lij Fwv Toom tus cwj pwm ntag. Ob tug tub rog nyob rau saum ntsa yeej hnov dheev xwb, ces xav zoj hais tias, ub, li no mas yuav tsum yog Lij Fwv Toom tsab ntawv txib lawm tiag lauj. Ib tug thiaj li hais tias, tiam sis ua ciav txiv huab tais ho tsis hais ob lub npe mas ho hais tias ob tug tub rog zov rooj vag xwb. Ib tug thiaj li noog zoj hais tias, yog vim li cas txiv huab tais thiaj li tsis sau wb ob lub npe rau hauv ko? Yog hais tias txiv huab tais muaj lus txib tuaj txog rau wb tiag yuav tsum sau wb ob lub npe. Thaum no tus tub rog Hmoob nyob rau hauv no txawm tw lus zoj lawm lauj, nws thiaj li tau xav zoj hais tias tsis daws kom dhau qhov teeb meem no ces rooj vag tsis qhib, ntshe hmo no yuav nyuaj lauj. Ces nws thiaj li hais tias, txiv huab tais muaj hauj lwm maj, tub rog tuaj ti lawm, neb tseem kom tuav neb ob lub npe thiab los ob niag ntsej muag dev. Seb neb puas xav kom neb caj dab tu, yog hais tias lub txhab mov no tawg tsis yog hais tias neb xwb, neb tsev neeg cuaj txheej cuaj tis yuav raug txiav caj dab tag nrho. Thaum no ob tug thiaj li xav zoj hais tias yog lauj, ntshe yog maj heev thiab thiaj li kav liam lub niag npe xwb. Ces nkawd thiaj li qhib kiag rooj vag tam sim ntawd, cov tub rog thiaj li nkag zom pes zaws los, ob tug nyob saum rooj vag ntsia ntsia ua ciav cov tub rog txawv txawv. Thaum no ces mas paub hais tias tub rog Hmoob, cov tub rog Hmoob uas nkag mus rau hauv ua ntej twb nce mus txog saum ntsa yeej muab cov tub rog hauv tua thiab tua cov tub rog uas zov txhab mov hauv no ces sib ntaus sib tua lauj, tiam sis mas lawv muaj tsawg tsawg lawm xwb, tshuav 500 tawm leej lawm xwb. Ho Kav Tsawb cov tub rog tuaj no ces kav yog 3000 leej lias. Lawv thiaj li txeeb tau lub txhab mov no yam yooj yim. Kav Tsawb thiaj li Kav Tsawb tus thawj tub rog Txam thiaj li txhib kom sawv daws ris ib leeg ib nra ib leeg ib hnab loj zoj qees, mas cov tub rog Hmoob thaum ub twb cov muaj muaj zog xwb, 50 lus xwb mas yus hnyav 50 lus xwb mas yus twb ev tau nto 100 lus lawm ntag. Ces tom qab uas lawv ris tau ib leeg ib nra tas lauj, Txam thiaj li muab lub txhab mov los sis yog hais tias lub vaj loog rau zaub rau mov no muab hlawv kub hnyiab tag ncho pa hauv niab. Thaum no ua ciav nyob rau puag nram lub nroog Toov Seem uas lub vaj loog loj, txiv huab tais Suav liab nyob saum tus ntsa yeej ntsia tsaus ntuj tsaus teb nti tuaj mus rau cov tub rog uas tuaj mus tua cov hluav taws ntawd. Ces tus thawj txiv tsav xwm nyob ntawm ib sab thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, zoo yam li tsis muaj qab ntxhiab dab tsi li, cuag nkaus cov tub rog mus tua hluav taws xwb. Koj sim saib cov tub rog mas taws tws rau tom ub taws tws tom no, zoo yam li tsis pom dab tsi li tiag. Ces txiv huab tais Suav liab thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi tiag ne, cas ho zoo li no xwb? Ua ciav tam sim ntawd ib tug tub rog txawm nce toog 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 tuaj nto plaws saum tus ntsa yeej thiab hawm zoj hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais lauj, tam sim no muaj teeb meem loj lawm. Nyob rau puag saum lub txhab mov lub roob nyob rau sab hnub poob ntawd, ua ciav pom cig nplaim liab pes vog, ho cig ntsaj thuav npaum nkaus lub qhov cub loj, hlawv tas lub niag roob saud li lawm. Zaum no ntshe lub txhab mov raug hlawv kub hnyiab lawm lauj. Thaum no txiv huab tais qhov muag ntsug lug thiaj li tig hlo mus rau tom nws tus thawj txiv tsav xwm ib sab. Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Tsis tau lauj, nyuag Kav Tsawb no dag peb, nws mus nyiag txhab zaub txhab mov, ntshe nws muab hlawv tag lawm lauj. Thaum no ces txiv huab tais lub plawv dhia tsis tus tag nrho nrov pig poog pig poog, ntsej muag nce ntshav liab ploog. Txiv huab tais thiaj li zuaj zog ib rab ntaj ntawd npau taws vog tib ntag rau tus tub rog xa xov ntawd thiab qw ib suab nrov nrov hais tias, Nyuag Kav Tsawb no, kuv yuav tsum txiav kom tau nws caj dab xwb xwb li. Thaum no lauj, kaj ntug tag kis, txiv huab tais mam coj tub rog mus saib, ua ciav lub ntsa yeej lub yeej rog los sis tias lub txhab zaub txhab mov ces kub hnyiab tag loj kawg nkaus ib lub vaj loog dav fo npaum nkaus li lub tshav ncaws pob. Nyob rau sab hauv mas tsis paub hais tias tej nqaij sawb nqaij qha lauj, tej nplej pob kws qos tsw hav, zaub mov ces txhij vog, noob qoob noob loo txhij vog nyob rau hauv. Tiam sis yam twg zoo noj ces Kav Tsawb cov tub rog muab ris mus tag, seem li cas ris tsis tag ces muab hlawv kub hnyiab tag. Thaum no Txam zoo siab hlo, nws tau txais paj ntsig siab kawg nkaus rau txoj lus hauj lwm zaum no uas Kav Tsawb txib kom nws mus ua. Txam mas qhuas ciaj qhuas tuag rau Kav Tsawb hais tias, Txiv huab tais los, koj mas muaj zoo laj lim tswv yim kawg nkaus li. Suav liab qaug quav rau peb rooj ntxiab, caum peb cov tub rog plaub tsib caug leej mus rau puag sab hnub tuaj. Cov tub rog hais tias lawv hlawv toj hlawv pes, ces cov tub rog Suav liab cia li tuaj tua toj tua pes nrhiav tsis pom lawv ib leeg twg hlo li. Ho peb los mus ris tau zaub tau mov, peb cov zaub mov no, kuv xav hais tias txawm peb yuav teeb yeej rog nyob rau ntawm no, peb lub hlis ntxiv los yeej tseem kav. Kuv ntseeg hais tias peb yuav tsum yeej xwb xwb li txiv huab tais. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais rau Txam hais tias, Zoo kawg, tiam sis tsis txhob tuam moj tuam lam tuam sim, kom koj nco qab ntsoov hais tias kev ua tsov ua rog yog koj plhom moj khav theeb thaum twg ces koj twb swb lawm ib nrab lawm. Cov zaub mov peb tau los no, xav hais tias yog lub ntuj txoj hmoo tsis pub rau peb tuag tshaib. Cov zaub mov peb muab hlawv lawm, xav hais tias yog txo yeeb ncuab li ib lub zog, kom txoj kev piam sij ntawm kev ua tsov ua rog muaj tsawg zuj zus. Tiam sis yeeb ncuab lub siab chim kub mas tseem kub cig loj tshaj li cov nplaim taws uas nag hmo nej hlawv lawv lub yeej rog lawv lub txhab mov thiab. Ua li no na, peb thim rov qab mus rau lub yeej rog thib ob uas peb dhau tuaj ntawd. Lub yeej rog ntawd nyob rau saum roob siab muaj dej muaj taws, peb muaj zaub mov lawm muaj txhij vog txhua yam. Nyob rau saud txawm yog tub rog txhiab pua leej tuaj tsoo los thiaj li tsis nco qab rhiab tsis nco qab ntshai. Vim rau qhov hais tias hnub no yuav tsum yog hnub no xwb, tsis dhau hnub no li, yeeb ncuab yuav tsum tuaj kom txog rau ntawm no. Yog hais tias peb khiav tsis dhau qhov no, mas peb yuav khiav tsis dim na, vim rau qhov luag yuav tuaj txog txhiab pua leej xwb. Thaum no cov tub rog saib rau Kav Tsawb los nws tus mob kuj zoo tu qab lawm zuj zus zuj zus, zoo yam li lub ntsej muag pib tshiab lawm zuj zus, ho lawv txoj kev ua tsov ua rog los kuj muaj yeej lawm ib qib zuj zus, ces kuj ua rau cov tub rog muaj dag muaj zog. Lawv thiaj li thim rog rov qab li ib kauj ruam, rov qab mus rau puag nram lub yeej rog thib ob uas lawv dhau tuaj, ho lub yeej rog thib peb lawv nyob no ces lawv twb xub muab hlawv kub hnyiab tag lawm, lawv tsuas lam pw ntawm tshav puam lawm xwb. Thaum no lauj, txiv huab tais Suav liab mas chim siab kawg nkaus. Txoj kev piam sij uas zaum no Kav Tsawb tau tsim mas tseem loj tshaj li zaum tas los lawm ntau npaug. Txiv huab tais Suav liab tig rov qab mus xav txog thaum uas Kav Tsawb tsis tau yuav Ntshiab Si. Yog hais tias Ntshiab Si tseem yog ib tug ntxhais hluas nkauj es tsis tau muaj txiv, tej zaum yuav tsis nyuaj npaum no, thiab yog nws tus txiv txawj yog Kav Tsawb mas ntshe txoj kev piam sij twb tsis loj npaum no, cas nws yuav nqis peev tau lig ua luaj li lawm lauj. Vim nws twb yeej tsis yog hais tias nyuam qhuav nrhiav Maum Nyaj Lwj, nws twb yeej nrhiav Maum Nyaj Lwj los ntev lawm, tiam sis txog tav no nws mam nrhiav tau lub tswv yim nqis tes no. Thaum uas Ntshiab Si twb yog Kav Tsawb poj niam lawm thiaj li ua rau Kav Tsawb chim siab npaum li ntawd thiab. Qhov ib mas yog nws nqis tes tau lig dhau lawm, qhov ob mas yog nws nqis tes yuam kev rau Kav Tsawb poj niam lawm. Tam sim no txiv huab tais nws txawm pib txhawj xeeb lawm. Txiv huab tais tom qab uas nws lub txhab mov thib ib raug hlawv kub hnyiab, nws thiaj li xa tub rog mus zov ob lub txhab mov uas seem ntawd, ib lub yog 10,000 leej, ib lub yog 10,000 leej. Thawj txiv tsav xwm hais tias kom xa 3,000 xwb mas txaus seem lawm, tiam sis txiv huab tais hais rau thawj txiv tsav xwm hais tias tsis tau, nyuag Kav Tsawb no zaum tas los nws twb tso 10,000 leej tub rog rau Hoo Toos. Kav Tsawb 3,000 leej xwb twb muab Hoo Toos cov tub rog hlawv ua nws ua hluav tag seem 1,000 tawm leej xwb. Mas zaum no yuav tsum xa mus zov ib lub txhab mov no 10,000 leej kiag ntag. Vim txawm yog hais tias txiv huab tais Lij Feej Toom yuav muaj tub rog txog 100,000 leej los yog hais tias tsis muaj mov rau noj, tsis muaj zaub mov los yug ces yeej sawv ua tsov rog tsis tau thiab. Luag tej hais tias tub rog lub zog yog zaub mov, yog tsis muaj zaub mov ces tub rog los tsis muaj qab ntxhiab. Tom qab xa tub rog mus tiv thaiv ob lub txhab mov tag lawm, ces txiv huab tais thiaj li tig los xav saib yuav ua cas thiaj li pauj tau nws txoj kev ntsim siab, thiaj li yuav ua cas thiaj yuav tua tau nyuag Kav Tsawb. Qhov yuav tua Kav Tsawb mas txiv huab tais twb tsis tshua mob siab npaum li qhov yuav ua kom nws mob siab thiab khib tshaj plaws, kom nws yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag ib yam li txiv huab tais. Ces thaum no lauj, txiv huab tais os, xav li cas los xav tsis tawm. Tiam sis nws txawm xav tau lub tswv yim hais tias yog ua tsis tau li cas rau Kav Tsawb tiam sis tseem tshuav Kav Tsawb poj niam. Yog thaum Kav Tsawb paub hais tias txiv huab tais tab tom yuav ua li cas rau Kav Tsawb poj niam, ntshe yuav mob Kav Tsawb lub siab heev. Thaum xav tau li no, ces txiv huab tais txawm zoo siab hlo rau nws nruab siab, tiam sis twb lig lig lawm, ces txiv huab tais txawm tsaug zog lawm. Ua ciav nyob rau hmo ntawd txiv huab tais tsaug zog, ua cas nws txawm npau suav. Npau suav hais tias nws mus txog rau nraum nws lub tuam txob uas txiav cov tub rog li caj dab. Ua cas mus txog rau nraud ho pom Hoo Toos zaum tib pob, Hoo Toos ib sab tes tu lawm tiag, ho taub hau caj dab twb tu tag, tiam sis Hoo Toos sab tes xis uas tseem nyob ntawd tuav rawv Hoo Toos lub taub hau nqa fiav sawv sim. Thaum txiv huab tais pom Hoo Toos ces txiv huab tais ntshai lauj, ntshai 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 Hoo Toos, tiam sis mas yeej nti tsis tau khiav tsis tau hlo li. Ces Hoo Toos thiab txiv huab tais nkawd txawm sib ceg ntag. Hoo Toos cem hais tias ua ciav Hoo Toos twb tsis muaj txiaj ntsig ntau tsav ntau yam ua luaj rau txiv huab tais, ib nyuag qho me me xwb, swb rog ib nyuag zaus xwb, ua ciav txiv huab tais tseem muab Hoo Toos tua thiab. Mas Hoo Toos yeej tsis txaus siab li ntag, yuav rov qab los coj los dam kom tau txiv huab tais caj dab xwb xwb li. Mas Hoo Toos yuav los ua kom txiv huab tais swb tsov swb rog, ua kom txiv huab tais khaub huam mus li. Thaum ntej ua thiab ua, nyob rau tus npau suav txiv huab tais tsis txawj tsim li ntag. Ces thaum ntej mas txiv huab tais ntshai thiab, tiam sis ua mus ua tuaj ces txiv huab tais npau taws thiab lauj, ces ob leeg sib ceg ntag. Txiv huab tais thiaj li hais rau Hoo Toos hais tias txiv huab tais mas yuav ua kom Kav Tsawb mob siab tshaj plaws. Txiv huab tais yuav tsis zoo li Hoo Toos uas yuav raug hlawv pob tw kub hnyiab tag khiav nkag vaj loog tsis yeej. Txawm yog Kav Tsawb yuav ua cas los yeej tsis deeg txog txiv huab tais hlo li. Ces Hoo Toos txawm hais rau txiv huab tais hais tias txiv huab tais yeej ua tsis tau li cas rau Kav Tsawb. Txiv huab tais thiaj li hais tias txiv huab tais yuav txhom Ntshiab Si los ua nws poj niam, yuav ua lwj ua liam. Tom qab ntawd mas muab Kav Tsawb poj niam txiav caj dab coj mus rau Kav Tsawb ntsia kom Kav Tsawb siav tshua rho. Thaum no ces Hoo Toos lub taub hau uas fiav su si ntawm nws sab tes thiaj li luag nrov nrov thiab hais rau txiv huab tais hais tias koj ua tsis tau li ntawd ko. Yog thaum twg Kav Tsawb poj niam tuag lawm, thaum no tsis muaj dab tsi uas muaj nuj nqis, thiab tsis muaj dab tsi uas yuav kem tau Kav Tsawb. Tsis muaj ib daim ntsa yeej, ib tug ntsa yeej hlau twg uas yuav cheem tau kom Kav Tsawb txhob tsaus nkag los. Qhov tam sim no Kav Tsawb tseem yoog tes tseem txuag mas, vim yog Kav Tsawb xav hais tias ntshe nws poj niam tseem muaj sia nyob xwb no, vim yog Kav Tsawb cia siab tias nws poj niam tseem noj qab nyob zoo xwb. Thaum no ua ciav tag kis txiv huab tais tsim los, txiv huab tais sawv los, Nws nco tau tus npau suav meej meej ntag, mas npaum nkaus li uas Hoos Toos yeej tsis muaj sia nyob es los nrog nws sab laj kev tsov kev rog ntag. Ub, txiv huab tais xav zoj, tsis muaj leej twg cheem nws ib los, tiam sis nws tus npau suav meej tseeb dhau lawm, ua rau nws txawm xav zoj hais tias ntshe yeej yog muaj tseeb li Hoos Toos hais tiag thiab ntag. Nyuag Hoos Toos no twb tuag ua dab lawm los nws txoj kev chim rau txiv huab tais mas yeej tseem chim tsis txawj tag. Nws tseem xav rov qab mus pauj kev ntsim siab tua Kav Tsawb, tiam sis mas txiv huab tais txo nws li dag zog, txo nws li tub rog thiab tseem txo nws txoj sia thiab, ua rau nws pauj tsis tau kev ntsim siab ces thaum nws tig chim rau txiv huab tais lawm. Thaum no ces txiv huab tais txawm pib mob hlwb los txawm pib pom tej niag poj duab dab nyob nyob cia li ceeb tej niag plhawv. Thaum no tau peb hnub peb hmos Kav Tsawb los tsis nti nws cov tub rog, tsis muaj kev txawv txav dab tsi, ho txiv huab tais los yeej nyob tib pob tsis muaj kev txawv txav dab tsi, ob leeg nyias tsuas xav nyias lub tswv yim seb yuav ua cas koj thiaj li txov tau kuv, kuv thiaj li txov tau koj xwb. Tiam sis nyob rau peb hnub no mas txiv huab tais yeej pom ua zeem muag pom Hoos Toos thiab pom cov tub rog uas nws muab txiav caj dab ntawd rov qab ua dab los hem nws nruab hnub nruab nrig li ntag. Thaum cov thawj txiv tsav xwm pom hais tias ua ciav txiv huab tais txawv txawv ces lawv txawm noog, txiv huab tais thiaj li tau qhia hais tias nws mas yeej ua zeem muag pom dab tas li xwb. Ces thawj txiv tsav xwm thiaj li mus nrhiav tau ib tug txiv saub tuaj lwm sub tag raws li tej kev cai mab suav. Ces txiv huab tais thiaj li nyob tus. Ho nyob li ntawm Kav Tsawb los nws paub hais tias nws tus kheej yuav mus ntaus npluav rog no mas nws tsis yog ib npluav rog yooj yim, tsis yog ib npluav rog me. Yog Kav Tsawb tseem muaj mob li no, ntshiab si los nyob ntawm txiv huab tais xib teg thiab, yog hais tias muaj kev ntsim siab dab tsi tuaj, los sis yog txiv huab tais ua phem li cas rau Ntshiab Si, muab Ntshiab Si coj los khuj Kav Tsawb, thaum no ntshe ntshav yuav nce taub hau, tus mob yuav rov qab huam tuaj xwb. Ces Kav Tsawb yuav tsum kho kom nws tus mob mas tus tshaj plaws ua ntej thaum nws yuav pom tej no, vim Kav Tsawb yeej paub hais tias txiv huab tais yuav tsum siv tej lub tswv yim tsis zoo xwb ntag. Txawm yog txiv huab tais tsis muaj tsab peev xwm yuav ua li cas rau Ntshiab Si los nws yuav tsum muab coj los khuj Kav Tsawb. Mas Kav Tsawb dag zog tswv yim muaj los yog hais tias dej siab txoj kev txhawb siab tsis muaj lawm ces yeej nyuaj thiab. Kav Tsawb thiaj li so tau xya hnub tsis nti, tsis tsa tsov rog, tsis sawv tsov rog qhov twg hlo li. Ho txiv huab tais Suav Liab los thiaj li so tau xya hnub thiab. Mas nyob rau xya hnub ntawd Kav Tsawb so tiam sis Kav Tsawb txhib nws cov tub rog txhua txhua hmo mas yuav tsum mus khawb qhov av. Cov qhov av ntawd yog lawv khawb sab nraum taw ntsa no kom nkag tau mus rau sab hauv. Vim Kav Tsawb paub hais tias tus ntsa yeej uas yog tus ntsa yeej loj no mas loj heev thiab siab heev, tsis tas lub qhov rooj los tuab heev thiab, txawm kwv yav cav luaj kav tham liab mus tsoo los yeej tsis tawg. Yog tias Kav Tsawb yuav npav coj nws cov tub rog mus tsoo xwb, Lij Fwv Toom cov tub rog nyob saum ntsa yeej tua hneev tuaj xwb ces Kav Tsawb cov tub rog tsuas yog nyob hauv no cug xub xwb yeej ua tsis tau li cas. Ces tau xya hnub Kav Tsawb cov tub rog khawb tau 70 lub qhov av, cov qhov av uas txaus ob leeg nkag es khiav tus yees ntag. Tiam sis nyob rau ntawm 70 lub qhov av ntawd mas muaj xya yim lub nphau tag, ces cov siv tau tiag tiag mas muaj 60 tawm lub xwb. Ces ib hmo twg mas Kav Tsawb cov tub rog tuaj khawb tau muaj xya yim kaum lub, tshab plaws rau sab tod yuav tshab tsis tshab mas tseg cia lawm thiab. Kav Tsawb cov tub rog uas tuag rau txoj kev uas khawb cov qhov av no kam yog 53 leeg nkaus. Tiam sis Kav Tsawb muab xam hais tias yog tuag rau xub hneev mas tseem coob tshaj li qhov ntawd. Ces nyob rau sab nraum cov qhov no thaum kaj ntug uas lawv yuav tawm los ces lawv muab npog rau tas lawm. Txhos nroj ntsuab npog rau tag zoo yam li tsis muaj dab tsi. Ho nyob li ntawm txiv huab tais Lij Fwv Toom los tau xya hnub no nws kuj xav tau ib lub tswv yim lawm thiab. Tau xya hnub dhau los no xwb Ntshiab Si twb dai tuag ob lwm, ho twb muab nws taub hau tsoo ncej ib lwm. Ntshiab Si paub hais tias qhov uas Kav Tsawb ua heev npaum li ntawd los twb vim yog muaj Ntshiab Si xwb. Yog hais tias nws tuag mus lawm, tej zaum Kav Tsawb yuav ua ib siab rov qab. Yog hais tias Ntshiab Si raug Suav Liab muab tua tuag mas ntshe Kav Tsawb yuav chim thiab yuav tsoo tuaj pauj kev ntsim siab. Tiam sis yog Ntshiab Si dai tuag thiab tuag los ntawm nws tus kheej xwb, ces tej zaum Kav Tsawb yuav ua ib siab tu siab nrho rov qab lawm. Ces ntshe Kav Tsawb yuav tsis raug mob, Kav Tsawb cov tub rog yuav tsis tuag, yuav tsis muaj kev piam sij dab tsi. Txhua txhua yam no Ntshiab Si xav hais tias tej zaum ntshe yog tim nws xwb. Tiam sis thaum Ntshiab Si dai tuag los kuj muaj cov ntxhais qhev los pom ces lawv kuj los cheem tau. Txiv huab tais Suav Liab nws thiaj li ras txog nws tus dab ntub npau suav uas Hoo Toos tau los ua npau suav rau nws hais tias yog thaum twg Ntshiab Si tuag lawm. Yog hais tias tuag los ntawm Txiv huab tais sab tes mas tsis muaj ib tug ntsa yeej hlau twg uas yuav thaiv tau Kav Tsawb kom txhob tsoo nkawg los. Thaum no kev piam sij los ntawm kev uas txiv huab tais ua ib qho teeb meem me me xwb yuav loj heev, zoo yam li ib lub teeb ntais uas poob rau ib koog nqeeb. Tus nplaim me me xwb tiag tiam sis thaum kis tuaj lawm yuav kis toj kis pem, qhov tau los yuav tsis los nqi ua qhov plam mus. Ces txiv huab tais thiaj li ras tau qhov ntawm no. Thaum no txiv huab tais thiaj li cheem tsis pub kom Ntshiab Si tuag li thiab ntag, kom nws nyob ntawd, vim Ntshiab Si yog tus uas txiv huab tais yuav kav tswj tau Kav Tsawb. Yog tias tsis muaj Ntshiab Si nyob ntawm txiv huab tais sab tes lawm, thaum no yuav tsis muaj lwm txoj hau kev uas txiv huab tais yuav kav tswj tau Kav Tsawb lawm. Ces thaum txiv huab tais ras tau li no, nws xav tawm lub tswv yim no, txiv huab tais thiaj li tau sab laj rau nws cov thawj txij tsav xwm hais tias, tam sim no mas nws chim siab rau Kav Tsawb heev, dab tsi los nws tsis quav ntsej, txawm yog Kav Tsawb yuav ua npaum li twg los nws yeej tsis khe li ntag, nws tsis quav ntsej li ntag. Nws yuav ua kom Kav Tsawb mob siab tshaj plaws xwb. Nws yog txoj ncauj ke ib uas nws xav ua tshaj plaws. Xws li hais tias txhob tua Kav Tsawb tiam sis ntes kom tau Kav Tsawb tus ciaj ciaj, tso thaum no nws yuav ua phem rau Kav Tsawb poj niam rau Kav Tsawb ntsia ntag. Tom qab ntawd nws mam li muab Kav Tsawb thiab Kav Tsawb poj niam nkawd maj mam luas ib daim zuj zus coj los lam ntse xwb. Qhov no yog qhov uas txiv huab tais xav tau. Ho txiv huab tais cov thawj txij tsav xwm hais rau txiv huab tais hais tias yog Kav Tsawb yuav tsim kev kub ntxhov ntau tshaj li qhov no, yog txiv huab tais yuav ua li ntawd tiag mas kev puas tsuaj yuav ntau heev, tub rog yuav tuag coob, kev sib ntaus sib tua yuav muaj tsis txawj tag. Vim Kav Tsawb no yeej pom lawm hais tias tsis yog dog dig tsis yog yooj yim. Tiam sis yog tias muab Ntshiab Si coj los siv ua rau Kav Tsawb rov qab mus tsev tau yam yooj yim thiab mloog lus, qhov no yuav yog txoj ncauj ke uas zoo tshaj li qhov uas txiv huab tais yuav ua kom zoo txiv huab tais siab, es kom Kav Tsawb mob siab thiab khib tshaj plaws ntawd. Yog txiv huab tais yuav ua li ntawd los yeej tau, tiam sis mas tub rog yuav tuag coob heev ua ntej uas yuav ntes tau Kav Tsawb. Txiv huab tais thiaj li hais tias, txiv huab tais tsis ntseeg hais tias Kav Tsawb yuav heev npaum ntawd. Cia npluav rog no mam li yog qhov txiav txim hais tias qhov twg yog qhov tseeb ntag. Ua ciav txiv huab tais tseem npaj npaj tos seb thaum twg Kav Tsawb yuav tuaj tsoo no. Hmo thib yim kiag xwb, hmo no lub hli nra nra tag zog, txiv huab tais tseem pw tsaug tsaug zog. Tiam sis cov tub rog mas ib dag ib leeg ib dag ib leeg yeej tsis tsaug zog li ntag, vim rau qhov txiv huab tais yeej txib cia zoo zoo lawm. Ua ciav tom nco tam sim ntawd txiv huab tais txawm hnov kiag lub nruas txhib tsov rog nrov toog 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 tam sim ntawd, ho hnov suab ntaj suab quaj suab qw ces nrov nrhooj nrooj, tsis yog nrov sab nraum ntsa yeej sab nraud tuaj, tiam sis nrov kiag hauv vaj loog lawm ntag lauj. Txiv huab tais thiaj li nthe nqho rau cov tub txib nyob rau sab nraud hais tias, Tub mab tub qhe, yog muaj dab tsi? Thaum no ces ob tug tub txib thiaj li nkag kiag los thiab hais tias, Txiv huab tais, tam sim no Kav Tsawb tsoo tau nkag los rau sab hauv no lawm. Txiv huab tais thiaj li poob siab nthav thiab ceeb tag hais tias, Nkag los tau li cas rooj vag tuab npaum li ntawd? Es kuv ib tsoom me phooj ywg nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwj ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Es thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.